Assalamu alaikum, watukufu kanga mlolonga harumwa ye chaîne Libre de Comores, hama nde namna mwonao ngasi en direct harumwa ye plateau Studio 84, hunu Paris, lazima ne mwana Mohamed Abdou, ngamwonao namna ri ndo complet harumwa ye plateau, sina invité d'honneur watru wahe usiku wa leo unu, karidjo fanya comme d'habitude, reke mwana Mohamed Abdou yafanya présentation yahe mtukufu kodora mrecevoir, ngedje rindjie harumwa ye mahadisi ukao nde yari para pvanu, ndasi ne invité d'honneur watru. Assalamu alaikum, mwana Mohamed Abdou. Wa alaikum salam, mwana Said. Alors, naam, qui est notre invité wahe masiku matukufu ya leo? Marahaba, utukufu mdungao ye chaîne Libre ye makati yanu, assalamu alaikum. Ngamwonao harumwa ye plateau yahe chaîne Libre de Comores, e mtukufu yari waswili e makati yanu. E mtukufu Abdou Amada, Abdou Amada, hama nde namna pvoko nyi humdjua, woyi ministre de la Défense et de la Sécurité intérieure wahe e gouvernement yatrendelwa ni Youssouf Mahazi Ziko. Na nde namna mdjuao uka yo gouvernement ya déclarewa au yadji déclaré randzi le 26 mai 2021. Donc, leo rifanya kusudi ripare e ministre de la Défense et de la Sécurité intérieure, Abdou Amada, yadje mbapvi harumwa ze plateau zahe chaîne Libre, yadje exposer mbapvi, pvanu leo inu entrée politique. Parce que ngasina wakati mwindji kadjarongowa harumwa ze média. Donc, ridja rindjia harumwa e tumu tsena. Donc, riswali ili juzi, apvo leo ngaridjo hamba inu entrée politique ya ministre de la Défense et de la Sécurité intérieure. Ukao Wakomori wendji ngwa wakaze wafaliki ye matso ye gouvernement ya Ziko ngwandzo wadjuwe ze hazi ukao wazifanya mwana Mohamed Abdou. Justement, parce que e mbandrongo yo wandru wadjuwao harumwa e gouvernement ya Ziko, ndo ukaya, ngwambao ukaya, wa déclaré o wakati ya ladhimu. C'est-à-dire, e mandat ya Azali, e namna wambao, ikahisa le 26 mai 2021, à minuit. À minuit. Donc, Ziko pvahe hadji réclamé président le 26 mai à 23h50. Avant minuit. Avant minuit. Donc, yende pvanu wamba ukaya, wadji déclaré o wakati wa ladhimu. Sauf que c'est pas suffisant, c'est pas suffisant. Izo, Komori no kudabala wazungu, et alors? Et alors? Yapvo bahi ndo tsoka wadji déclaré le 26 mai à 23h50, avant minuit. Izo adunga hindri. Donc, ministre de la Défense intérieure, ngudjo dja leo yadje yarambe mbapvi. Ze hazi pvoko ndo wazifanya randzi yapvo, e Wakomori hunu ngwendeni harumwa e gouvernement de libération, hama nde namna pvoko hipara, gouvernement de libération, yatrendelwa ni Youssouf Mahazi Ziko. Watukufu kanga mlolonga harumwa e chaîne Libre de Comores, nyanduka msamdjia, ndo mtsahani mwombani kana mpartage ha windji, ili wandru wendji wadjashe wadungu mpango unu, ka watsudjo ndebaki wadunga pvahadjo wadunge halafu. Mwana Mohamed Abdou, hari djandja harumwa e invité d'honneur watru, bwana ministre, ndo udjia ukaya pvaha yinu ngapvo relation zinu fort entre le Comores et l'Arabie Saoudite. Izinu zidja namnadje, mwana Mohamed Abdou? Oui, justement, mwana Said, zinu tsi relation za leo. Ze relation zahe Arabie Saoudite ne Comores, zinu relation za hale, sa riono régime zindji, no ni régime ya hadja, ze relation zo tsokaya za nvuyu, c'est vrai, hama nde hali waonesa yapvo, ze derniers temps zinu, au ye régime ya Azali Assoumani, ze relation ngizo ha nvuyu hakuyu par rapport na nde ze relation za hale, parce que riono Arabie Saoudite wa déplacer avion idja hunu, idje irenge mufti. Wakati wahe covid, wakati wahe covid, watsuka avion, mwono. Donc, riono juzi tsena, avion tsena idéplacer yo, idje irenge délégation, pvamwedja ne mhuu wahe daula, wende Arabie Saoudite, harumwa umra, warudi waredjei. Donc, apvo, ndrongoo zindji zindji, woko Arabie Saoudite, ngwafanyao makati yanu, harumwa entsi yahatru. C'est surtout, mwana Mohamed Abdou, udjuzisa, ezi ngazidjao, ha sababu ndrini, ze relation ya Arabie Saoudite ne Comores, zazidi nvu apvahanu. Sisi ngaridjo amba ukaya inu récompense, mwana Said, parce que ngarishelewa, ngaridjuwao ye nkodo yaka MN. Mwono, riono, iliyo hata apvaha, iliyo hata apvaha, riono ye position ye sirikali ya trendelo ne mhuu wa daula Azali Assoumani, ye position warenga, sha wadjimete côté ya Arabie Saoudite. Arabie Saoudite, wono, ça coûte cher, ani warenge risque, parce que wende hata wadanganya ze relations za Qatar ne Comores. Non, ili wa soutenir Arabie Saoudite. Donc, djo kiri que nous récompense leo, et puis on est Iran, wa expulser ambassade ya Iran. Voilà. Wono, warenge position. Warenge position, c'est religion entre chiite et sunnite. Sunnite, voilà. Donc, ngadjambo kale lo ka Arabie Saoudite wadjitolea, harumwa ye Comores leo, apvo izo pia, ndapvo waona ukaya, e régime yatrendelewa ne mhuu wa daula Azali Assoumani, wawamia hakuu ze position za Arabie Saoudite, harumwa ze conflit ni za dini, harumwa ze conflit za guerre, sha toujours ngwao dingoni, politique. Politique, ngwao dingoni mwe Arabie Saoudite, donc, lazima pvao wa, donc, rishia juzi, baada ndo waswali Idi, mbese wandru pia weshia ye discours ya mufti Akbar, Sheikh Abubakar, izo hamba, haonesa ukaya, hafanya appel wa Komori wandze e mhuu wa daula, wa soutenir ye siasa yatrendelwa ni Azali Assoumani, ba Arabie Saoudite, kwadjudja warenge ze ntsi, waonesa ndro ka, kwadjudja même wabuwe mashirika, ili ze hazi zipvunguze, wandru wahundre ze hazi, ili ye chômage ipvunguze mbapvi, haonesa tsena ze tabu za ndzia zilo masiwani, hale magari ya tabiha ya samisa nao, donc, idjo kiri, wende Komori, wafanye ndzia pvo dju, wafanye ze pare za pvo dju, donc, zo pia, mufti hazonesa, donc, wapvaha ibaki, donc, sha, mwanama Saida, mfikiri hama mufti halawa mbapvi harumwa ila poste hahe, handjia hakuu harumwa siasa. Surtout ngaridjo zire dje chaîne libre de Comores, ngaridjo lasa sondage uhusu ye appel ye mhuu, ye mufti yaifanya, ye est-ce que wa Komori wadungu ila appel ye mufti yaifanya, izo ngaridjo lasa harumwa sondage, parce que ngaridjo zire dje leo, ngafikiri ukaya ze mali zaka urenga ze jet privé zila. Ndo pvanu nakandza niredjee mwana, voilà, mzisu kaya. Est-ce que ila récompense ngendao au bon endroit ? Justement, question nda au bon endroit, parce que ridjo djiviwa uka ze mali djiri za avion zila. Ike zidja zitimizie El Maarouf. Amgo, au zitimizi ze pare, ze tabu za ndzia zilio. Ka ngapvo chantier za, ngapvo chantier za bloqué, voilà. Même pas. Haya, au ye problème ya énergie. Ilo Komori ngasina maha mindji ika résolu. Mkono, parce que riono ukaya, zambwa hakuyunga, zambwao hakuyuka. Randzi wakati wa Sambi, pvaka pvainisiwa projet ya fuel. Ya urépondre ze problème za énergie. No idja, ezia lilu wadja wakaza bwela saya. Donc, idja ngambishi hao ka, ili wapvaha inu, iredjeshe projet yo dingoni. Donc, mahala ma Arabie Saoudite, wandru walo na relation, wadjuka wa avancer namna pvoko, ze problème za mwenje, zirohe, o masiwani, mwana, yo nde récompense, bese, wa Komori, wadjo shukuria, eka ndrongoo hama nda izo zifanyiwa. Sha tsi ndo ka pvadja avion irenge mndru, ilimbe ha Komori, au imbe ha Arabie Saoudite, arde haredjei, yo, na délégation. Yo wa Komori kwatsuna ndrongoo yo. Voilà. Marahaba, mwana Mohamed Abdou, ndo wambia wandru kaudi wadungao, ndo washezo kana partager, ngasi sur YouTube et sur Facebook Live, na partager émission inu, ka émission kaulindiwa, hama nde namna mwonao, Fatima ne ministre de la Défense wa gouvernement de libération. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Handa ndo shukura ndo kusha marahaba no. Marahaba. Baba Idi Mubarak. Idi Mubarak. Nama, mahala sari swali za sa na unono kangwa benze. Inshallah, inshallah. Ndo shukura kwa kubali udjari hadisi, Fatima na wahari mwe chaîne libre de Comores. Ajonika seconde ula ulwa Komori kodwa rungao, ngedjeri ndjari malisa tunawe, mtukufu bwana ministre. Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani ngaritekelezao mwono Idi oharimwa wa Komori wontsi pia, ha dzina lahangu en personne, nirudinde dje ye ministère ikao ndo nilone ze dhwamana zahayo, nirudinde renge ha jimla yahe gouvernement de libération, ngaritekelezao mwono Idi osoni mwa wa Komori wontsi pia. Mnyezi Mungu adjaanlie ke rifanya ibada sharengwa, hauka riswali hakuu ha sontsi pia, risome Kur'ani hakuu yo sontsi pia, rikadjo ulala ho misirini ya masihu nano malahoni. Apvo nge ngarimwombao ha Mnyezi Mungu yarikubalie sha ibada isho, harimwa ntsihu 30 za kamili za uswali na usoma na ufanya haina ibada zontsi pia, ra turuku ndrongoo zindji za kauzifanya kawaida, ili rinyenyekee hosoni mwa Mnyezi Mungu. Niwambe dua hahe dju tsena yarikubalie ze ntsihu sita zinu ikao ngarifungao mizi, ntsihu 33, ili Mnyezi Mungu yarikubalie mwaha wa kamili wa ibada, ze rehma zahe mapandza yayo ziwaswilio wa Komori. Mpaka nda yapvo ngamfikiri ukaya, eka ngapvo masuala, ngaridjo yandjia, yao nde malaulio ikao tsikusudia nilaulie wa Komori, niwalaulie ha dua, ikao Mwenyezi Mungu insha Allah, ngudjo inika ikibala, insha Allah. Marhaba. Jazakumullahu khair. Marhaba. Nambo watukufu ka watsukandza participer wapare wa usisi monsieur le ministre. Suala ngamdjo djuwa wangalia pvo djuwa he titre, ye numéro ngiyo yapvo, he ngudjo kotsa ya pare, ngudjo henda yapvo, ngudjo parisa numéro ya pare ya usisi le suala lahe. Bien sûr, c'est toujours, tsodo shelezo ka avec respect. Bwana ministre, riwono ye mufti hafanya appel ya wa Komori, wa soutenir mwahida ule Azali Assoumani, ili Arabie Saoudite wadjo djuwa usaidier Komori, wafanye, hama nde namna mwanama Mohamed Abdou yazamba, ze pare zapvo dju na za sana za saya. Est-ce que il faut que wa Komori wa répondre appel yahe mufti? Handani ngodjo karadhi ba ngamtsaho samaha harumwa wandru wadjo ka hushela djabu ndjo ka ulitowa yapvo, ha ukaya, wewe huamba ukaya mufti hafanya appel wa Komori watsengeleye Assoumani Azali, ndo honde msaada wa Arabie Saoudite. Mimi ngamrenge ukaya, yakaurongowa ye ntswaidi, tsi mufti ha ukaya, ngamfikiri, he mba upezwa matso ntiti yo nloni yo, ngamfikiri uka kapvatsi image ya mufti al-akbar ho masiwani. Sha ye mwanadamu nimwono pvala mze wahangu Abubakar ngena image ya porte-parole du président de la République, oharumwa ye dunia heli nonao. Donc, yapvo image yalo niyo nge porte-parole wa Assoumani Azali Beit Salam. Ha wakati kaotsi dungu ye intervention yahe yaifanya juzi, baada ndo waswali idi, ndjaona intervention ya mufti al-akbar. Ndjaona intervention ya mnashoni wa dini. Ndjaona intervention ya mwanadamu ikao, itsoka uyontsi, ikao hakautsaha yaredjeze wa Komori harimwa ndzia ya kiupetefu ikao wakaudjihundra niyo, hau harimwa twabia ndziro wakaudjihundra nizo. Sha tsiwono mwanadamu ikao nge harimwa campagne présidentielle, tsiwono mwanadamu ikao nge harimwa campagne ya sensibilisation, ili wanadamu wandze mwanadamu ikao watukiwa niye, halafu ngufanya taratibu ya waredjeza harimwa ndzia iyo. Apvo nge mimi izo ndjo, le suala namna ikao ndo waliuzisa, le suala namna waliuzisa, no, mufti haka nguparo wa Komori waredjwanya Azali, wamradjwanya ha ndrongoo ndini, parce que Azali wa Komori wamrabiha. Donc, apvo yeye, waye, kadjaka ufanya hutuba ya dini, hama nde ile nakauzilinda, hakaufanya campagne ile wa Komori wandze Azali, no wa Komori kwatsuandza Azali. Sauf que, donc, kudjajibu le suala langu. Yo nde résumé yahe question ye première partie, apvo hawendo djuwa approfondir, eka ngotsaho éclaircissement. Tuzisa clair ka, est-ce que appel yahe mufti, il fallait pas que wa Komori wa répondre, ili Arabie Saoudite wadjo djo saidier Komori, hama nde namna yazamba. Oh, non, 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 kaitsina maana wa Komori watulwa, wado kadjuma utulwa kafu matsoni, ha wakati ikao ngaridjuwa uka Arabie Saoudite wo usaidiye Komori randzi hale. Randzi ye Komori ya découvrir wa ntsi ya kiislamu, Arabie Saoudite yo usaidilwa. Iyo ngaridjuwa uka randzi 75, ye Komori yarenga indépendance, razalishana sontsi pia, siwona haina mwaha pvo roha avion Arabie Saoudite za Komori, dje yarenge mihaji, ha bei za urahisi, wende Komori wafanya hija waredjei. Donc, apvo appel lelo, Abubakri, fundi Abubakri yakahifanya, ngamumhishimu, madame mndru be ala mze wahangu. Hakaufanya appel ile wa Komori watsengelea Assoumani Azali. Hapvo ikao katsina porte de sortie, e katsina uka yadjirabashe harimwa Arabie Saoudite. Ne misaada Arabie Saoudite, wangaridjuwa uka apvo dans quelques jours apvo ngapvadjo kudja magondzi Komori. Mufti haka, fundi Abubakri, hakauparo wa Komori, watsengelee Azali, ili ye magondzi yadjo henda. Na oreka wamtsengelea, reka kwamdjentsengelea magondzi yotsenda Komori. Fundi Abubakri ngo hakaufanya appel ya hwa Komori, ili yende yaonesa Azali ukaya pvale jet privé. Wedjusa yadja Farantsa, oharimwa ye covid yadja kahundrenga, ila kedjadja bure, ngamiho dingoni mwaho. Fundi Abubakri ngwandzo ya compenser ye salaire ikao ngunikiwayo ni Assoumani Azali, yaonesa hoka pvanu, ntsutso ufanya hazi ya bure. Sha ngamfanyo hazi ngonilipvo. Sha ketsina maana wa Komori watsengelee Azali Assoumani, uhusiana ne historia ya Arabie Saoudite. Hoke misaada yendo Komori hena wakati, yo ngaridjuwao. Na kapvatsi zifanyishihao. Yapvo leo kapvana tsoroha msaada Arabie Saoudite wende wafanye, kapvana udjiri maji. Hoka e nation, ndini ye Banque Mondiale wo patse Komori mapesa. Si hamba misaada, ila karipatsiwao. Ye Ligue Arabe, wado wo patse Komori mapesa. Ye Communauté Européenne, ye Union Européenne, wo unike Komori misaada. Hata ntsi zindji. C'est pas la première fois Arabie Saoudite wamba wapveho misaada Komori. Misaada yo fanywa ndrongoo ndri. Misaada yende mindji. Na yapvo, pvala mna anecdote ya vurizwa pvanu. Pvala mbo semza Abubakari, hadiwaza ukaya Azali hapvitsa maha 10, kabla yahe maha mingapvi rilo niyo yinu, yalo pvanu, maha 6 yesa yarenga endao, hapvitsa maha 10, nge hafanya, pvoko handjia pvala he gozi sha mvui. Halafu hadja hatolwa apvo ha voie diplomatique. Haredjezwa pvanu pvala, ha voie légale, hatolwa pvala, he gozi sha mvui, par la voie diplomatique, harudi tsu haredjei yapvo hegozisha shamvu. Du coup, yapvo mndru ngoneza haukaya mze Abubakri, habakisho harimwa ila voie yahe le djamvi, ngutsu enda niyo, sha ketsina maana Wakomori wakiri wahadalwa, hoka, quoi qu'il arrive, ye misaada ngendao Komori, haina usiku, haina mwaha, Sambi, Ikililu, Azali 1, Azali 2, Azali 3, wakati wa Ahmed Abdallah, hata djoni ma président, ye misaada ngetsu enda Komori, apvaha ye misaada kayidjezi ya hwenda, juzi pvende wa Kenneth, pvende harimwa ye Covid, pvende misaada mindji, ye wano rongo ndri, apvaha Moroni nge hama mndru ulo harimwa piscine. Apvo nge mimi ngamwambio Wakomori ukaya, lelo mtsitrilwa kafu matsoni bahari nga magondzaje ko pvambwa bafuta dje iho, na mdjuweza haukaya wondo ula mrama wa hondze na woko djaporo twamba mndani. Voilà. Bien. Karedjei harumwa ye sujet kao, ndisa arrivé hapvanu, nende gouvernement de libération. Très bien. Ya Ziko, kwa Wakomori wendji, wakana espoir woshe ye mot libération. Alors, qu'est-ce qui se passe harumwa ye gouvernement Ziko ? C'était gouvernement juste de titre ou parce que Wakomori, on a l'impression que non, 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 ngam rassurer Wakomori uka ila tsi gouvernement ya titre, wala ila tsi marketing. Ila tsi défilé de mode. Sha ila gouvernement de combat. Na pvanu mengoni mweze ndrongoo pvoko si Wakomori sina udziro wahazo, si rilekeza ukasi hwandza pvo tasi pvo ralima, rawalo mndru wa mhogo ula, pvo djioni ho redjei ula rihundre wisauti ya mafumu. Na wondo udziro wahao. Amandzo nesheleze Wakomori ukaya, inu leo tsi handani, Assoumani Azali yatowa Wakomori harumwa difficulté. Leo tsi handani. Hauka, inu ngedjuka uka nkado ya raru dju. Harenge Komori ha coup d'état militaire, ikawa kautowa Tadjidine. Harudi hadja hafanya coup d'état électoral, hakantsi yapvo. Sha ngo tawe sujet. Oui, oui, ntsu tawe sujet. Non, non, non. Non, non. Keru ke clair. Non, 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 hupoze question, hupoze question. Yapvo e hatwari ngodjo latsize Wakomori le djawabu walilindao. Yeka ngodjo nikubalia mdjo nikuwa Komori le djawabu walindao. Ye mwanadamu yatsongeze gouvernement de libération ile pvanu, yo paro Assoumani Azali. Yo, c'est pas un secret pour personne. Assoumani Azali yatsonge gouvernement de libération ilo pvanu. Donc, yawe mwanadamu wo lazima wandru welewe pourquoi pvaroha gouvernement de libération telle date. E mana pvaroha gouvernement de libération telle date, mwandzo mdjuwe randzi ntsu ila na lelo pvafanya ndrongoo ndi, lazima mdjuwe pourquoi ya hadja. Ngamdja mdjuwe zo wafanya. Yidja parce que Assoumani hadja pvala ha coup d'état, harudi hadja pvala ha coup d'état électoral, hatolwa pvala ha voie diplomatique. Lelo handji apva harudi hadja hafanya élection anticipée, harwariye sharia ngwendo, pvarudi pvadja kapvaka uruwa hinu ramba gouvernement de libération pour les Comores. Apvo ndo pvanu nakandza niwaswili. Assoumani hatowa Tadjidine ha coup d'état, hatolwa pvala ha voie diplomatique, lelo hafanya coup d'état électoral, ngebidi yatolwa ha voie diplomatique. Ye stratégie, wa Komori, ma politiciens, wa i mettre en place, wenda Bushini, wenda na Addis Abeba, watowa Azali, Sambi yarenge place par la voie démocratique, yo nde hazi ikao ye gouvernement de libération ngarifanyao lelo. Hazi. Na mi pvanu ngapvo ndrongoo pvoko izo, wakati mendji karendo harimwa zi média nyi uzi poser ze question izo, kamna paro nda réponse. Ha wakati ikao hena wakati mdjo handza mdjuwe. Ye mwana ntsi ndaibi, ye mfanya ndrongoo hindrini, ye mfanya, ye mbapvi iyo, yo ngenikao Azali, ngenikao Azali avantage. Okeni wakati ndjo kaudja hunu, Mohamed Abdou. Ndje nifanye mission. Tsimnikani ze question ibidi mnipoze zo, yapvo tsika udjuwa ye jeu faible. Yapvo wakati ndjo wonesa Azali ukaya, rihondana ne, ri recevewa ne Nations Unies, rifanya mndrongo fulani, recevewa ne Union Européenne, rihondana ne djau, ne djau, Union Africaine riwaono, riwonana na ntsi fulani, na ntsi fulani. Yapvo ngapvo ze lobby politique, ngazifanyishihao immédiatement. Oui, apvo ene wakati mdjo udjuwa. Sauf que là, quand tu parles d'Azali, ngela ngarivo bo. Basi hena wakati ye gouvernement de libération, ridjo mwambia nukari wonana na ntsi fulani, Azali ngudjo fanya zo lobbying zahahe. Yo nde mana hamba uka kamna hundra réponse, parce que ntsina hui dévoiler. Hau, sauf que kamtsina hazi ze hazi zifanyishiha. Rifanya test. Rifanya test, pvoko nganyi matémoin. Nyi Chaîne Libre de Comores. Baada ye voie diplomatique yafanya hazi, ra saisisse ze ntsi majirani, ra saisisse ze pays africains, ra saisisse ye communauté internationale. Ntsina utowe, tsihamba uka ntsina utowe madzi. Hoka ngamdjuwe mwanadamu, ngamdjuwe mwanadamu, ikao ngarimroshe au rimtowe harimwa ye place ila hapvo ikao ngu terroriser wa Komori. Basi riwaswili daraja rirenge ye décision ya ufanya test riwone, ye namna ikao nde hawe djihundrao, rikawonana ne CGT. Rimlalikani, mdja mkaya pvo. Riwono etole yafanyishiha. Riwono etole yafanyishiha. Kedja towa natija uharimwa ze hazi raka uzifanya zontsi pia. Au contraire, ikahandza ibloqué. Wandru wendji wamba kapvana mkoda mwa adhérer, Exactement, wandru warikanda ra adhérer, rike masendike, ridera hata ngwa wanandisha mvua privé, wanandisha ukapvana mkoda na rekilo mshahara wahangu, wadiwazo uka ngamfanyo hazi Farantsa ngamina salaire. Du coup, rikahandza rionese o wa Komori, comment riprocédéo, ze modalités ya udéloger Azali par la voie diplomatique. Rihundreza haukaya ila namna kamdja prouver contraire, monsieur le ministre. Ye contraire. Kamdja prouver, rangu siku mwenda harumwa ye syndicat. C'est normal, c'est normal. Kamdja prouver contraire, izo wa Komori wakamba et pourtant, izo kona mwa adhérer, kona masinye contrat. Non, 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 non. Wa Komori kwatsu hutadjia blabla zindji. Wa Komori kwatsu hutadjia médiatisation nyindji. Wa Komori kwatsu hutadjia parole zindji. Wa Komori ngwahutadjia action. Sisi rifanye test ila, rende. Riwoneza hukaya wa Komori, waono kaya ye déplacement ya hanyu ya CGT, karidja kahwilida he namna ila. Donc, ngarilindao action. Donc, richoisisse ye voie de la discrétion. Toujours, toujours, parce que yo nde ya déloger Azali pvala, ya kauti ya Sambi par la voie légale. Yo nde mana ikao, ngamandzo nambe wa Komori pvanu, ni wa rassurer. Ya ukaya e stratégie ikao i déplacer ma politiciens wendji wa Komori, waka Addis Abeba, y compris Ziko, y compris Ziko woyi, yo nde voie ritrace. Parce que yo nde voie ikao ngedjo apporter un résultat. Par contre, ye voie yahe violence, ikao ndo Azali yerumiao. Ikao ndo tsaha rirumie, yapvo ngasi ma responsable wahe ze dégâts zidjo djiri Komori, ho kamono, le 6 janvier 2021, le 7 janvier 2021, ze dégâts zadjiri Komori. Le 6 janvier, le 6 janvier, wafanya test ya udéstabiliser Azali, i étouffewa. Le 7 janvier, mwono za test zadjiri. Donc, ça veut dire, sari woneza hukaya, hoenda à l'affrontement, hula udévoiler plan stratégique, ngiyo na avantage osoni mwe régime, du coup, nge ladhimu pvatsu regarder et discrétion totale, sauf que ya woneza hukaya kamtsuonesa non plus, les voies diplomatiques, kamtsuonesa. Non, non. Est-ce que franchement, bwana ministre, ngamandzo nonese mfano mdzima wa daula ilo en difficulté, wa rendre public ze relations zahao na ntsi ikao ngwatsaho wasaidie ili wa déloger mndru fulani. Ngamandzo mnonese mbapvi ze difficultés zilo ne inu Farantsa rilo nayo, o wakati wa dévoiler zila objectifs, zila besoins zahao walo nazo. Par contre, emba yesa yapvenuha. Nazo ni mrassurer nu ka ngaribakisho harimwa e voie iyo. Yesa ngiyo concret ngiyo pvanu. Rerenge exemple yahe guerre ya Ukraine. E guerre ya Ukraine isiwe porta échec total. Huka Ukraine tsa wala hena wakati Mfarantsa yawapvesha misili, ngazirendao public neze média. Pvahe Putin hapvirilia ho dingoni mwa mahala hudhura ze misili hazisankidi, hasankidi ma Ukrainien. Ngamwona hena wakati Américain yamba risa relocaliser ma généraux fulani wa Russie, wa éliminewa, ngapvatsi ngo ufa 2000 à 3000 personnes ma Ukrainiens. Halafu apvo leo, mwana ma Said Hassan. Ngo hutadjiyo, ni mete wa Komori en péril. Non, tsi ndami, non, wa Komori, non, non, wa Komori ngwadjuwa, wa Komori ngwadjuwa za hukaya ze média, ils sont là, wa repousse, ili riwonese izo ikao ndo zafanyishiha, no wa Komori ni wakati ikao, izi sa za mettre en place ze hambwa, ba hata ngamina wanama, ma ministre wa gouvernement zindrwadjina, wakati wafanya ze apparition zahao, watsuhima devant ya bâtiment, waonese uka ngwao pvala ngwao na Uyoroko, au ngwao Shini, ngwao ba ipvo tsodjiri catastrophe. Pvo tsoronga Mkomori, ramshe, hafungwa, haubaulwa majeshi, haubaulwa ma civil. Donc, sisi ngari mesurer ye impact ya ukaya, ho protéger wa Komori, c'est par la voie stratégique, c'est par la voie diplomatique. Baishe lelo ngwambeza huka, selon, oui, d'accord. Hotowa mwanadamu mbi yapvo harimwa ntsi, c'est pas facile. Mwono Saddam Hussein hakatolwa ha mizinga. Sisi karitsuona e voie yahe mizinga. Ngaraona e voie ya soulèvement populaire. Donc, yo ipvira par la voie diplomatique. Monsieur le ministre. Naam. Sauf que, par exemple, wewe, ngasina mwaha rangu warenga ze dhwamana zaho. Tout à fait. Kudja paro tsoronesa. Soit mndru collègue waho wa ntsi étranger, wafanya hazi we naye, est-ce que vraiment, kapvatsi sentiment kaya, mkauonea, d'accord, mkaurenga à la légère, ila gouvernement de libération. Yapvo le suala laho le hulipoze ndo, hukaya, ye mndru ikao nge ladhimu wakati yenda yaonana na ministre hama ndaye harimwa ntsi. Yabidi yadje yambiye uwandru wahe ntsi yahahe izo yarudi nizo. Ndo la mwanadamu ikao ye ntsi yahe ngiyo harimwa stabilité. Ndo la mwanadamu ikao yeye ngudjihundro harimwa voie ya activité ikao ngizo stable. Sha tsi nde mwanadamu ikao nge en état de guerre. Pvane mana pvayi costume djabana. Mana pvayi costume nu djabana. Ndapvo kore kaudja rifanye mission. Rika udja rifanye mission, rirongoze wa Komori, ritowe message. Sha oharimwa ze déplacement nizifanyao ye zindji, izo ngamdjihundro en tant que guerrier. Parce que ntsina udja henda na, ngamwandzo nende narongowe na hadisi ndami na dhwamana fulani wa daula ikao ngudjuwe e problème ilo Komori, yanone ngami bien habillé, tout sapé, ngudjo ambeza uka wanu kwatsina problème. Non, nge ladhimu mwanadamu ya sante ila hawe ikao nde djihundra oharimwa entsi, mono, e président ukrainien, malheureusement, ila namna ikao ndo zidivulgué wao, il est en tenue de combat. Donc, ila nde heli liyo ngasi en t-shirt et pantalon de combat pour déloger. Hama nda uparo ufanya hazi, urangu warenga ze dhwamana zinu, huonana na collègue waho na mwabi harumwa ntsi yake. Pvanu ho wonana ne ma collègue wahatru ngaronana nao, ngaronana par téléphone. Ngarisaisisseo ma collègue wahatru. Mimi, personnellement, tsifanya rapport zindji. Tsifanya rapport zindji, tsisaisisse état zindji, état ikao. Mimi ngambakisho harimwa discrétion totale, hama nde namna namwambia nezo pvanu. Ukana ntsina uparo, oui, oui, ngamamboka yo, c'est un faux argument, c'est un faux argument, ha wakati ikao, izo nde zakahambwa wakati ila Azali yarenga wa Komori otage, yakautolwa harimwa voie diplomatique Addis Abeba. Apvanu wandru wanu ngwatsuhenda Addis Abeba, wenda wela loteli, wenwa mvinyo, wela maburunkiho, wedjeze, wedjaramba uka apvanu ngarifanyo djabu ga. Hazi nda zila rambiwa juzi wamba wala Bushini wafanya, wafanya, wafanya. Wakati waona Azali ya roha Beit Salama, Sambi ya ndjia, wareme matari. Ah, ola mbiyavu haroha, ola mbiyavu haroha. Ah, bah voilà. Mwono juzi Sambi yendjeze ena, wa Komori wa explose de rage, mwana mama Mohamed Abdou. Pvala ngudjo kahende ndendjeze 2 ans tsena, ngudjo kendjeza 3 ans. Sambi henda afanye ena ila pvala, hawaswili 5 ans, haroha pvala wa Komori, ah, pvanu apva pvadja amani. Donc, c'est comme ça. Pvanu, ngebidi wa Komori welewe ukaya, hau ngebidi nyi ma journaliste mwelewe ukaya, hena wakati wandzo ndrongoo ziwaswili, izo hatu, izo, risi ngarengo mfano harimwa Usilamu, Usilamu wamba uka hena ndrongoo wandzo ziwaswili, ba ze ndrongoo izo mndru kadjo zamba. Hauka hena wakati watowa ndrongoo ikao ngwandzo ziwaswili, apvo isa zidjashonga. Izo zitsongeza, wakati wa mtrume, basi pvo ndo wanu waka identifier wala mamudhabidhabina wala wandru watsoka hunu, watsohula, sha walo pvo hari pvala. Ha wakati ikao mdjohesha ze ndrongoo hunu, harwa hule henda hazamba, harwa hunu henda hazamba, halafu iwatsongeza kwadjaka u identifier lo mahala waliyo. Ze ndrongoo zikao perdre. Itsongeza wakati wa mtrume wa perdre guerre tsena. Ha wakati ikao wazamba le, ka leo ngaridjo henda iho, masi iho ba ridjo wandra wala, wa perdre guerre, wa ulwaya. Donc, sisi risa ridjo weza hukaya. Hena wakati ridjo identifier ntsi rahadisi nao, hau ministère ya ntsi fulani rahadisi nao, directement, yele bingi ngefanyishiha, ngamdjo pourquoi ngefanyishiha, idjo fanyishiha. Parce que ye ntsi ya Komori nge considérer uka Azali ngena pouvoir. Pourquoi ? C'est lui qui est là. She dunia ngwa constater uka depuis le 24 mars 2019, pvapviri putsch électoral, pvarudi pvafanya révolution, pvafanya contestation ye classe politique de l'opposition, ngwao harimwa front mandao nao. Donc, yo nde maana pvoko nge bidi pvake, wandru wake ma prudent, hoka kena ubidi rikena mwana ulo mziro, ngaremlindo ya ze mwendza mo, halafu nde rampuse ya ze pinda. Donc, apvo rilese wa Komori harasa. Ndo pvanu pvoko karina utowa, reze ambassade djoka wandru waonana nao, reze gouvernement ikao riwonana nao, la discrétion totale oblige, ha wakati ikao kartsuandza Ye mot d'ordre ndzima, karina utowa, karina urévéler ndrongoo, ngarifanyo hazi discret. Dans la discrétion totale. Mwana Mohamed Abdou, besinga na swala ndzo ya. Monsieur le ministre. Naam. Amfikiri ukaya mdjo kamtsaha mwenyi ndo djina mkaza le kungumanyo linu, eka tsi gouvernement. Randzi mwamba gouvernement, gouvernement wo unikiwa ntsu djana. Ba, shaka ze ntsu djana, zisa zipviri, 100 jours ipviri, apvo nge ladhimu wandru wandise uona ze hazi zahe gouvernement. Mantimizi, mantimizi, tsi liwono le suala. Donc, nyinyi msamtimizi ze ntsu djana. Nge ladhimu wambe wa Komori, warangaliao pvanu. Emba ndrongoo yo, randzi le 26 mai, au baada ze ntsu djana zipviri, ye gouvernement de libération yatrendelwa ni ziko, waidjereo harumwa ye Komori. Ye ngwadjereo mba ndrongoo indi. Harumwa ye Komori, harumwa ye Komori. Déjà huziwono ndo le suala ulipoze. Ye gouvernement wivumbulwao, nde gouvernement yavotewa au suffrage universel. Yo nde gouvernement ko ngwaona compte ya urande oharumwa ye peuple ya wavote au suffrage universel avec un bulletin secret. Ça, c'est un point. Gouvernement de combat. Gouvernement de combat. Wa wandru ikao ngwalidiwao, walibere wandru ikao ngwao en otage. Yapvo wandru wala ila population ngwao ma impatient ya uroha oharumwa ila prise d'otage waliyo. Donc, mengoni mwa ze hazi zifanyishihao, donc, ngarifanyao hazi namna ya ukaya ye libération yaho Wakomori warengwa otage, pvatsi tilifu. Pvatsi tilifu enga mdzima, montsi. Parce que karatsu hutadja rende harimwa offensive militaire ikao ndiyo Azali yazoweya, donc apvo lazima ikende. Donc, embapvi ikao, enga mgéreo, qu'est-ce que vous gérez là ? Embapvi rigéreo actuellement, embapvi rigéreo actuellement. Concrètement, concrètement. Concrètement, ze hazi ikao ngazifanyishihao, ngaridjihundrao harimwa sensibilisation. Parce que ye classe politique de l'opposition comorienne ngiyo explosé. Et c'est pas facile. Oui, ngiyo explosé. Ngamfikiri uka nganyi okura. Hauka déjà le 26 mai, pvafanya déclaration yafanywa ni Ziko en tant que président. Ikao yeye, horoho hodjidéclarer président du gouvernement de libération, haka ye secrétaire wahe Commission nationale de la résistance. Iyo commission yekao ipangishiha heze parti politique zontsi pia. Yapvo wakaudjiandalia namna yoka wakati ye bwana wadjo tsaha harware mfumbi, wamstope. Ziko hafanya déclaration avant le 15, hapara ze appel zontsi pia. Pvoko appel yenda mwiso nde appel de départ. Parce que mwana Matosha Djohar haka ukao harimwa mkontsi wahe CNRI, wakaufikiri ola représentant wahe appel de départ, finalement, wadja wa découvrir ka non, katsu représenter appel de Paris, ye mwanadamu yaka harimwa appel de Paris, yende harimwa CNR, hendo ho mwisoni. Sha ze instances pia, CNT, Front Commun, tous les partis politiques des oppositions, des trois îles, wadjihundru harimwa CNR. Oharimwa wakati ya ladhimu wandru wafanye e barrage, voilà, ila CNR i explosé. Ze partis politiques zenzazo mmono, ye Front Commun waripva dingo si gouvernement de libération, ye CNT wapviri dingoni, wende wa créer gouvernement de transition en exil présidé par Mustafa, redjihundru harimwa komba, harimwa wana na janibu zindji, ngariwanao ne serikali ye gozi shamvu ya kantsi pvala, ngarifanyao komba ya umobiliser, ya usensibiliser, ya uraisonner ye Front Commun, ya uraisonner ye CNT, ya uraisonner ze collectifs, ridjihundru ya ukaya apvo ila yentsi wiyo, isa isankidiha, nge ladhimu i reconstituer lo. Donc, ngasi harimwa reconstituer. Alhamdulillah, alhamdulillah, ngarishukuriya ho mwezi mtukufu rakanu, na zintsu sita rifunga uzinu, Mnyezi Mngu adjaaliya, zandiso tsengeleana hambapvi, hambapvi, mwono karende, ila août 2021, rende signé ye pacte ila ndasi ne Front Commun, apvo ngaritsingo tsengela hambapvi, hambapvi. Donc, ça, c'est pas facile, ho mndru rassembler wa Komori. Sha izo wa Komori wa viseo, ndo ukaya, madama Azali nge Beit Salam, apvo gouvernement de libération, kwatsu fanya hazi. Ngarifanyao hazi, sha wakati mavuna yadjo ka hudja, ndo wakati Mnyezi Mngu yadjo ka hwandza. Monsieur le ministre. Voilà. Monsieur le ministre. Monsieur le ministre. Naam. Rangu wakati ulo pvanu waritsungisa masuala, kutsushinda wa répondre correctement izo wa Komori kao wa amini mbwana inu, walindao ne gouvernement de. Ubi, swando wa Komori, swandi zo we wandzao. Non, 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 non. Ouais. Samahani. Il faut être courageux. Udjo djwamba wa Komori ka, écoute, ritrompe anemo, ufanya gouvernement de libération, ridjo fanya gouvernement de passage. Bah oui, parce que karidja trompe, karidja trompe, wala karitsu regretter. Kutsushinda wa, karidja trompe, wala karidja trompe, wala karitsu regretter. Ha wakati kawe Komori ngamzidjuwa nyontsi pia ukaye Komori irengwa otage. Nyinyi ma journalistes mlo pvondze pvanu apvaha, nyinyi nudjo ka ufanya msafara enda Komori, nudjo ka enda avec la peur au ventre, heze questions mzipozeo. Parce que hena mndru apoze question concernant ye sirikali ye gozi shamvu Azali yaye hatsi pvala, ngena garantie ka enda Komori, yapvo bunga hepvandza apvo, ngapvo bricolisme ndindi yao. Apvo ke mama pvo karidja regretter. Hata nyi le dzina. Nganyi wahara, kapvatsi ministre wa Ziko yenda Komori. Bien sûr. Ye wakati wadjo ka eliyo yila ngiyo pvala, huamba ngwandzo odo wazingare eliyo la wifunga, wene wakati udjo hitsengele ka ndo shabanga djo dévorer, basi normal ke karende. Sha mbapvi nandzo nihwambiye ndo ukaya, le dzina lakaziwa ye libération. Ye libération. Ila le dzina ila stahiki. Non, le gouvernement, il fallait Non, non, le dzina lakaziwa, latolwa ino ka gouvernement de libération, kalidja trompe, wala karitsu regretter. Ha hindri, eka yamba libération, apvo mndru ngu libérer wandru warengwa otage. Ne Komori irengwa otage. Inangale na bien Mkomori ulo Komori ulo na droit ya urongowa. Kati. Ba hata mwono hata ema imamu, ema hatwibu. Eni yafanya. Donc, si, ngasina fierté, ngasina fierté. Gouvernement, ngam gouverner wendri. Mwishiya le dzina la gouvernement. Mwishiya le dzina la gouvernement. Sha kamdjarenge suite. Mwambe uka gouvernement, gouvernement de libération. Ngam gouverner Komori, ngam gouverner Farantsa, ngam gouverner wendri, c'est ça la question. Le suala ngapvo no ka ngilo demevu harimwa débat hama nda yinu. Ngamnono ngilo, ani ngali rohao, ngali dénatureo ye débat rilo ni yinu. Hoke kamwisha umba gouvernement de libération ou gouvernement de transition, Ce que ngapvo gouvernement yakaya pvo, yabidi rohe ya hara uroha, donc ngebidi pva composé wa gouvernement, ikao ngendo ya dénoncer e comportement indigne ya ho wandru wakandzo dhwamana au niveau de la scène internationale. Ila mwana mbo yatswambuka gouvernement en exécution de pouvoir, de pouvoir total, mais un gouvernement de libération. Dans ce cas-là, mdjo kamwe enlever le mot libération. Parce que non, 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 parce que Komori irengwa otage, madame Saïd, oui, mais Ranzi irengwa otage, harumwa ye gouvernement inu gouvernement de libération. Apvo ngarifanyo appel ya ho Wakomori wontsi pia, wa rejoigne ye équipe gouvernementale pour libérer la nation, ili ridjo henda rende ra organiser élection libre et transparente, ili rike na gouvernement libre et transparent sorti dans les urnes. Na inu gouvernement ikao iro harumwa équipe de combat. Inu tsi gouvernement ikao ipangiha pvanu, yitowe Azali, yende yase ikentsi. Non. Na mwelewe ndro. Inu gouvernement de combat ikao Wakomori wa rejoigne ye mouvement yahe gouvernement de libération wa ilance, ridéloger Azali, ngariparo toute la classe politique de l'opposition, wandru wakentsi sur la table, wandru wa trancher. Iyo ndo biye mzingaro transition, ye ya 1 an, ye ya 2 ans, ye ya 6 mois, wandru wa organiser élection anticipée. Yapvo si gouvernement de libération, ngaridjo ka udjihundra, ngaridjo ka udjondo harumwa la tabu iyo, rikentsi ndasi nao. Eka pvo ndo ha mdzima, ha waili, ha intégréwa, tout va bien. Eka kapvatsi hata nga mdzima, tant que risa libéré, ndasi no Wakomori, Wakomori wa trancher uka ngari composer gouvernement sans vous, il y aura pas de problème. Au muhimu, rilibéré ndasi no Wakomori. Monsieur le ministre, mi personnellement, kanga mhadisi nda mino, wananyi wa opposition, comment ils pensent des gouvernements de libération ya telo la nisiko, ngwamba uka, ce gouvernement, c'était fait pour saboter Moustapha Cissé, qui est gouvernement de transition. Est-ce que yo tsi nde vrai, yo tsi nde vrai raison yahe gouvernement ya Ziko, mwana Said, wado zamba saboter gouvernement d'exil ya Moustapha. Zido hambwa hale, zido hambwa hale, zido hambwa hale, e Front Commun, wado zamba au début, ze collectif, wado zamba au début, pvanu kapvatsi mndru ikao yetsoandziwa à 100%. Ba hata mtrume. Est-ce que c'est vrai, c'est pas le vrai réseau, c'est le saboter gouvernement. Kadjadziwa na wandru wontsi pia. Pvanu kazi dja saboter, iyo question de jalousie. Na kapvana djo ka jalousie harimwa guerre. Donc, e moyo ngamiono ka ngiyo faible, ngiyo mesquin. Ha wakati ikao, ibidi wandru wambo izo wangaliye. Ye wandru walo harimwa catastrophe. Yenda mina Ziko, na Ahmed Bwanaidi, ou le peuple comorien. Ye wandru harimwa ulo usongefu, nda mina Ahmed Bwanaidi na Jésus na Ziko, ou le peuple comorien. Mimi ngamdjibu swala nambuka, ndasi Wakomori sontsi pia ngasi harimwa usongefu. Donc, apvo wakati pvaka mdzima, yambiye Wakomori ukaya, le 26 mai, e mwanadamu walange ladhimu yatsindziye, sinon ngaridjo harimwa catastrophe. Apvo ibidi Wakomori wende shadjari, wende wakentsi. Hawapara. Wontsi pia wandru wawavumbwa wao. Hapara Mwinyi Baraka, le CNT. Hapara Mamadou, président wa Front Commun. Hapara ma délégués waheze appel, Marseille, Lyon, Paris, hawapara pia. Hawaonesa, tsi ba wandru wao wende wakana, wafanya ha congrès, wafanya ha Lyon, watwalia l'après-Azali le 26 mai. Apvo wandru wake djaka ubidi wabakisha hata le 26. Le 26 à 20 heures, wende wakentsi wambe ngaritwalia, we namna djoka utowa Azali ka hakantsi ba, ka hazi, hando tsaha, endo nyuma bala. Na apvo le 26 ilo à minuit ngebidi wafanye déclaration. Apvo ndo pvanu gouvernement ya Moustapha yaka uroshelea. Mtsudja mwabiza ukanga pvo ndidi, ika utwalilwa, ngamdjo ikana majorité, u Maître Larif, wende mwana ma, Omar Mirali, et toute la bande. Ndo waka utwalia, ndo ngabidi zifanyishe le 26 mai, na apvo waka Lyon, wontsi pia, sauf moi, mi ndjenda. Oharimwa e congrès, hata sanctionné wa président de la République, ndjafanya discours yapvo ba ndjenda Lyon. Wandru wakaenda watwalie l'après-Azali, l'après 26 mai, warudi waredjei Paris, waparwa, wontsi pia, entre le 15 et le 24, ili warenge décision collégiale, ili pvake mdzima yatrende, wandru wontsi pia waka maretisa, pvale bidi fanya, wende à la dernière minute, warenge décision, warudi wadja waka hwa derrière, wandiso talonner. Apvo ndo pvanu sisi ra bloqué. Apvo nga mimi ngamboka, karitsu saboter, na si rifanya appel zindji, mimi en personne. Tsimsollicite le ministre des Affaires étrangères wahe gouvernement de transition, présidé par Moustapha, Maître Larif. Hauna, nazambe bangu nangaliyo pvanu lo pvanu, nguniono. Tsimsollicite à plusieurs reprises, yoka monsieur le ministre, ngabidi yo, à titre personnel, usaisisse président Moustapha, yakubali rifanye mkontsi, ili rifanye coprésidence, riremanier ze gouvernement, rifanye bloc avec le Front commun, ridjo déloger Azali, parce que, oharimwa disparition, karina henda pvahanu, Hanambia zo à plusieurs reprises. Donc, yapvo iyo tsi sabotage. Le président Ziko ha saisir le ministre des Affaires étrangères. Tsena, ukaya msaisir Mustafa, ridje kwa, ridje rifanye ko présidence, ridjo hundra voix rapide. Kazidjafanyishiha. Donc, apvo karidja saboter, karidja saboter, apvo ngaso harimwa e voix. Est-ce que de côté tsena kamtsurandze ye mwahe daula ne gouvernement he service harumwa ye mbwana inu? E hakika, e division. Itsoko bidi utowe réponse. Ye hakika ze division zahe classe politique de l'opposition, zisa zinka Azali mvuyu. Zinika Azali mvuyu ha wakati ikao, ngapvo discours ikao ngazipashilanao. Ngamtsona mfano ndo wakati raka undjo harimwa e tumu, le président Ziko hafanya déclaration, hafanya discours ya uhusu hata wa Komori, mdji wa mwema wahe tumu, Mustafa hafanya déclaration. Ziko hafanya déclaration djuni ya Mwanaidi, Mustafa hafanya déclaration. Or, ikao bidi ye ma ministre. Baada pvarongowa président mdzima harimwa ze gouvernement offensive contre ce régime, yarongowa bidi ye ma ministre pia rengerele. Malheureusement, izo tsi nde zafanyisha. Donc, yapvo mwana Masaidi, ye hakika ze division zinu, randzi CNT, Front Commun, hata wasulize collectif, ngazinikao Azali ye large terrain ya continuer. Ministre, djibu mbapvi, gouvernement ya Azali zo wambao. Ah, d'accord. Bon, yo sujet ya sasa. Non, non, disons ndainu wiyo. D'accord. Ke gouvernement yatrendelwa ni mwahe daula Azali Assoumani, ohamba e gouvernement yahanyu inu, inu gouvernement ya Facebook. Ye udjuwa djibu dje? Bah, c'est normal, wambe gouvernement Facebook, ha wakati ka wo wapvaha ze message zaho kazitsu passer, yeka kwadja para ze média hama ndanyi. Intsi gouvernement ya Facebook. Ani, wesa ngo na uhararifu wa hezi réactions zilo ne gouvernement de libération, ha wakati ikao zila média, ikao waka zi sous-estime, nde za domine ila média ya Komori, tsi nde yambo, ndini? Bale hambe nde média ya Komori ila. E télévision ya Komori. ORTC. ORTC. ORTC raka mbo tsi mndru yishiliyo. Yapvo e média wa Komori wayishiliyo apvaha, yapvo après Chaîne Libre de Comores, après Chaîne Libre de Comores, Facebook FM, izo nde ze chaîne, apvo ngwandzo wa faiblisse wano ka, wala wandru watsobaki Facebook warongowa bahi, sha kapvatsi réaction. Ha hindri? Ah, oui, ça, kamtsu gérer ndrongo yo, kamtsu ndrongo, kamtsu ndrongo mwingérer. Wamba Facebook ne ngwa gérer zina. Ngwa gérer zo ndrongo yo. Yo nde différence, wamba oka. C'est normal, hoka. Ye gouvernement, oui, ye gouvernement ya Assoumani Azali yakantsi pvala illégalement randzi le 24 mars 2019. Wala ngo sawa ne invasion russe en Ukraine. Oui. Wala ngo sawa ne invasion russe en Ukraine. Mais d'accord, ça, en question de gestion. C'est normal, ha wakati ikao hena mndru yafanya, yarenga otage, yapvo ngu maîtriser tout. Ngu maîtriser tout. Hauka warenge le jeshi, wali corrompre. Warenge ye polisi, wayi corrompre. Warenge ma fonctionnaires d'État, wawa corrompre. Warenge ze mali za daula, ngwazirao mbaha, wazitsambaza djau, ba hata ngarisha wandru hari, wandru ngofanya hazi bénévolement, harimwa za ambassade, ndrongo ika ukaradja paro zishiwa harimwa dunia. Donc, iyo alama ya ukaya, kapvatsi mwanadamu udjo ufanya gestion yahe ntsi, ba uri stabilité, ha wakati kawe ntsi irengwa otage, irengwa otage ho wanadamu, irengwa otage harimwa za institution, irengwa otage harimwa économie. Donc, c'est normal, wado neseza hukaya, madama rirenge ze bunduki, apvo risa rimaîtriser tout. Donc, karina udjo ugérer ye économie yahe Comores, karina udjo ugérer le jeshi la Comores, karina udjo ugérer ye gendarmerie ya Comores, karina udjo ugérer ye justice ya Comores, tsi mpaka ri libérer, ritowe wandru warenga otage pvala, ndo pvadjo fanyiha gestion au niveau ya ze instances nationales zahe Comores yahatru. Donc, ngona haki wado amba izo, ha wakati ka wandru walo neze ndrongo izo zontsi pia. Wa bloquer pvatso mndru udjo ndje, hata walo iho. Ntso wana juzi wamba ngwafanyo débat. Juzi wamba ngwafanyo dialogue. Yende ika hwarende ha monologue. Ika hwarende ha monologue. Mone manama, na Twik Muzawar, hapara djo harimwa ye plateau yinu. Haoneso ka ngaridjo ndo harimwa ye monologue. Ngamandzo pvake mndru, hende. Ngamandzo mndru ya pvake mndru yambe hamono, hatowa mbana tijaro harimwa ye monologue yo. Silence radio. Pourquoi? Parce que wandru wende hula, ze ndrongo zaka uhanda zafanyishiha harimwa mkontsi ula, zidécidewa quelques jours avant, ze discours quelques jours avant, ze décisions, ze conclusions quelques jours avant, wandru wende pvala, wanikwa ze mabahasha zahao, warenge ze ndzia, wende zao. Donc, yapvo kapvatsi mba faida ya parihaniha, apvo ngapvo hena wakati mwana Mohamed Abdou. Udjo uneutraliser ye famille yaho, basi apvo kwana uparodisa uzi, tsi mpaka hwelewa uka pvanu tsi neutraliser ngamrendo nayi. Apvo wakati Msaidie, useko wo umba iho, ndaye na djaya Hamada Shamfina, wao na wao, si nde rilo nezi, wakati ze dhwamana izo zidjo uroha yapvo, owa Komoro, walo Komori, no walo pvondze, wa récupérer ze dhwamana zahao, justice ya sabu ziyandise ufanya hazi, wo ndo wakati wadjo wambe zauka, karidja kana shwari, ka obligé rambe huka zinu zo rambwa, rambe na Assoumani Azali ya rambia, renge ntsi mateka. Apvo ngena pvanga mmakinishoni, ngamumrassureni nyi wa Komori, ya ukaya, ngamumrassureni nyi wa Komori ya ukaya, e gouvernement de libération, raha karitsina huba, wala karitsina hudu, ya hwenda razingare, ye mabuku ya daula, haigozi sha mvuyu, ike ngarandzo rume, ngasina huba ya ulibérer ye Komori, riregeze dhwamana za daula, rizinike wanu ikao ngwaone compétence, ngwaone capacité, ngwaone amour yahe ntsi, wa redresser ntsi yaha. Très bien. Apvo no baba na kandzari waswili, wadja udoka hashi, ba ngamina garantie ha utimizi, ngamina garantie uka, pvanu rahima rizamba pvanu, Mohamed Abdou, Said Hassan. Ye gouvernement ya illégal ya Azali, ye majorité yahao, ngwao ya baba hangu wanangaliyao. Ngamina garantie. Ngwao ya ngwanangaliyao, a majorité yahao. Apvo ngamdjo nambe zahao ka izo warumiyao, mwana Said Hassan, zila ngwazirumiyao par la voie illégale. Ya wene wakati ridjo ushinda ri wa déloger, wa Komori ngwadjo henda ra waume ra washe ma compétent waru walo ne capacité, warumishihe, wa redresser. Monsieur le ministre, kairirenge mwananyasi mtukufu, tsaho ya uzise suala, nga urenga, hanu djuko tsaho ya uzise suala, na mpare muzise ministre de la Défense et de l'Intérieur wahe gouvernement de libération ya Ziko, nge pvanu ngudjo répondre masuala yanyu, na mpare numéro ngiyo mudju yapvo, na mtsilwazo kana mpartager ra Facebook, ra YouTube, na mpartager ha windji. Allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu, ngarongoa sina ndopvi, ngawenda hupvi. Alaikum salam, mi Benissa, ngami Paris. Mwanama mtukufu Benissa, bwana waziri nguhushilio. Handani, kandzani mreni salamu nyontsi pia, nire zuki wangu Abdou Hamada ze salamu. Alaika salam. Nambi Abdou Hamada ya uka, je suis désolé, ya uka hurudi wapvo hudja pvo tsena, ngwambi wa Komori ndrabo. Au nom yahe she ikundi shahanyu. Katsaba ngwambi wa Komori ndrabo, au nom yahe she ikundi shahanyu, ndo uka ngasina le mois de mai 2021, hudja le mois de juin 2021. Harumwa interview mwakao zifanya, mwandiso ra mwambi wa Komori wa aminioni, ya uka ngamwanika o 6 mois, et j'ai les vidéos avec moi, de mana nakaupara, tsikazani parce que ngamwanika o 6 mois, ngamdjo andiso wona ze natija mwakauhamba, ya uka, na ikundi wahanyu, ngamdjo ka uzibalile wa Komori. Mais bon, laisse tomber. Et je suis encore déçu. Ya uka, Abdou Hamada rangu wakati ulo yapvo harumwa masuala wa uzisiwa pia. Raha kudjadjibu, aladzima wa Komori wa hudungao wa aminioni, waelewao ya uka pvanu kweli, nyi wanu mwandzao mfanye, ani, mwandzao mfanye ndrongo zifanao na kweli. Mais à ma grande surprise, ngaona la djimbo, nga discrétion, karitsufanya, karitsutowa, karitsufanya. Alani ya ukana, ngaridjuwao ya ukana, nyi wandru ikao baishe muna na secrétaire général wa agence, direct mtsusa hampublier, mtsuona wakati mwadjo onana na ministre au une autorité, eka kamna upublier, ritsuona juzi, mlaikiwa ni ntsudjuwa ula mndru hindri wa CGT, invité chaîne libre, wa m'accompagner, ni wafanyao, yapvo j'imagine enge un jour mtsoka mlaikiwa ni mndru ikao ngena daraja ya juu, j'imagine ye ampleur mwadjoka mwinika, sha entre-temps ngambeshelo marahaba uka, harimwa ze commentaire naziona pvanu pia, owindji ni ngwarambuwao ya ukana nganyi harimwa ila théâtre no wakati ya papa suala Benissa. Le suala lahangu nakahandza niuzise Abdou Hamada, hauka ngwao yapvo ngwatso wambe sirikali ya Azali nge mwishiliyao, amwandzo nimrassurer kaka pvatsi wahe membre ya gouvernement ya Azali, yaliyo harumwa ze, mnapvusani ya mdungao, ni memana ni mdungao, yapvo katsi mpromettre ka émission yahe, ngamdjo idunga, nishiye izo yambao. Le suala lahangu Abdou Hamada, kamna masuala mendji sha ngadjo do hudja, sha le suala lahangu harimwa mna ikundi wahanyu ikao mtrende wa niziko, rikahandza mrivenuliye mbapvi. Hauka harumwa ndrongo djana mwazifanya harumwa mwaha wa kamili, kamna tsudja mwambe kana ngizo discrétion, discrétion, discrétion. Trouve le culot ya wambiye wa Komori ya ukana harimwa o mwaha rafanya pvanu, rifanya ndrongo ndzima tsainu harimwa ndrongo djana. Parce que eka mtsobakisha harimwa shahidza isho, basi sisi wangu ya ukana izo ndrabo ilo kaba. Sha eka mtsobakisha harimwa, wala wa aminioni ngwadjo rudwa wani, warangariye zila fikira, waelewe ya ukana izo ndrabo, izo mwambao. Urekile, urambiye ndrongo ndzima, ndzima, ndzima. Ne serait-ce ya ukana, nike twamaya wala wandru ikao ndo mdungaoni, parce que raho wakati wadjabu harumwa sujet iyo, kutsina hata djawabu ndzima, warinika wandru waminini, ili waelewe ye mbwana ya hidza ikao ndo mwifanyao. Très bien. Wassalamu alaikum. Marahaba, mwana Marahaba, Benissa. Amfikiri, monsieur le ministre haelewa le suala, namna mwananyasi Benissa ya uluzisa kao, c'est vrai, haka clair, nesi la ruzisa pvanu ka, monsieur le ministre, ka rangu mwaheze gouvernement inu, na épreuve ndzima yoneso ka kweli nganyi harumwa hazi hindri. Tsika ulinda Benissa réagisse. Mwana Mohamed Abdou. Tsika ulinda Benissa réagisse ha wakati ikao, kapvana ndrongo ndziro hama nde ka mndru haka ulinda ukaya nge intouchable, mndru haparihani hana ukaya, mndru hadiso bousculer wa harumwa ze ligne zontsi pia. Ketsina mana leo, Wakomori wende watulwa harumwa impact, harumwa impasse. Huka yeye Benissa ngu soutenir sirikali ikao ngetrao Wakomori harumwa impasse hena wakati. Sisi gouvernement de libération, riwoneza huka yahotoa Wakomori harumwa impasse, iyo ketsi bénéfique. Apvo ngapvo leo, ngudjo ufanya ze arguments zahe zontsi pia, ngudjo ufanya ze contre-enquête yandzo azifanya zontsi pia, même ila namna ikao ndo rawona ze méthodes zapvira, Azali yaka udélogewa par la voie diplomatique, izo ndizo raziwona efficace. Ngami ne shabaha tsena sha mwambia Benissa ukaya, oui, ngena raison, ngena raison, yaoneseza hukaya, Azali, ngwambo djau, ngwambo djau, ngwambo djau, ngwambo djau, c'est normal, ha wakati ikao Azali hesa nde hama mnandziwa. Nguzunguliyo partout dans le monde. Heze frais zaho Wakomori. Apvo ngapvo lazima ni sadjo hudja ambe Wakomori uka hula mahala mwana na renge avion na roha, tsimbilani pvanu ngo hindru fulani, be shezi la ndrabo. Sisi kana udjo rume voie iyo. Hukara mbe Wakomori uka nge lazima ridjirassemble pvadzima, ili rilibérer, ritowe zimbi, ini ilo pvanu. Ritente handani, ya ufanya manifestation Komori, échec. Ritente nkado pvili, ritente nkado raru, imani za échoué hindri, ndapvo ko zambwa. Neni wakati ndrongo zahambwa, ngurengwa ze dispositions za mbishiha. Miongoni mwa eza tsongeza, wandru wazingize régime apvaha wa monter au créneau, eni wakati pvalo mndru ndasi yandje oharumwa ze média. Ndapvo ko watsaha wadjuwe, ye pvanu gouvernement de libération, ye ngo oharumwa daraja hindri, oharumwa ze ndrongo wazi mettre en place, ze ntsu ila wazamba. Tout à fait. Parce que raha karitsu shinda ra, Tout à fait, monsieur. Ze ndzia zibalihaniha, na mdo warunga mafumu, no ridjuwe namna ya hushinda ridje ripvo pvira. Yapvo izo ngaziwagêne wowo, parce que wazoweya ukao handza wambiwa, zila zifanyishiha, pvao pveze haraka, wende warenge ze précautions zahao. Donc, ronoka, apvo pvanga bidi ridéjouer ye jeu. Ridéjouer ye jeu, izo miongoni mwa eza poser problème. Apvo ngezo nandzo nambe Wakomori. Donc, haya, hena wakati pvalo mwanadamu ikao, ngurendo nayi. Yapvo lazima hena mndru wandzo yatowe ye mndru urendwa nayo harimwa ye taratibu ila, yadoka sewa yonoko, ola mndru wambo ndrabo, ola mndru mnafiki, ola mndru utozi bata, sha pvanu ze sababu zinda zinu, ni mwanadamu yanda yangamia, yangamia. Est-ce que c'est vrai? Owakomori, eza fanyishiha nambiya Wakomori. Est-ce que c'est vrai, mdane 6 mois ya? Mwandzo ambe eza fanyishiha. Eza fanyishiha. Très bien. Ze ndrongo za fanyishiha. Ok. Donc, déjà, riréussi. Riréussi, rirassemblé Wakomori, en majorité. Ikao kwa, harimwa objectif de rassemblement pour déloger ce régime. Mbapvi iyo, riréussi hoka rirenge kuzindji, mgwadjilari kantsi pvadzima. Wandru walo ho Komori ngamwonao apva ze conférence zahe Front Commun ho Komori, ngazionesao ula mfanyo hazi pvadzima wahe Front Commun ne gouvernement de libération, iyo tsi mbapvi ntsashi. Mwono ukaya la plupart yahe jeune génération, walo ho masiwani kwadjaka hwelewa ye stratégie yahe gouvernement de libération. Apvasa waelewa, ngwazambao. Donc, iyo tsi mba funvu titi. Eza baki yapvo, zilo harimwa voie stratégique, izo ndazila wazee wala watsozifanya Addis Abeba, ndeza dungwa zendao, apvo ngapvo kana udjo hamba ngari mtowo maudu, hau ngari mtowo sha, hauredjei, Est-ce que c'est vrai, uzamba kati? Hauredjei harimwa le suala la Benissa lahe 6 mois. Est-ce que c'est vrai? Ngamdjibu le suala lahe 6 mois. Nimwambie Benissa uka nge lazima wakati adjo kantsi ngudungo ze mission, yado zidunga avec précaution. C'est faux? Yado note. Non. Ngamtowo le djawabu clair. Ye mndru ya donné ye date ya 6 mois, ye upara Tosha Abdallah, Tosha Djohar. Wende mndru yatowa date, yatowa madate, yatowa madate. Hena wakati yaka urongowa yadotowa madate. Ye upara Tosha Abdallah. Ye upara Tosha Djohar. Wende mndru dotowa madate. Et il fait partie du gouvernement de transition. En exil, il est présidé par Mustafa. Sha we katsu harimwa gouvernement de libération. Apvo ngamwandzo nambe mwanama Benissa ukaya, na dwanga liandro. Sisi gouvernement de libération, ye déclaration rifanya, rifanya déclaration comme quoi, ngaridja engagéo, ili rende à l'offensive contre régime ya Azali, ndasi no Wakomori jimla, ritowe pvala, madama ika ntsi pvala, he gozi sha nvu, nge ladhimu ritowe pvala, ha vua ikao ngedjo baliya natija udjila Wakomori, kapvana uka violence, kapvana uka haine, kapvana uka udanganyifu tsoko, hoka izo nde zadjiri wakati yakotolwa pvala, Sambi yadjandji. Apvo ngapvo ye mndru yatowa le suala lahe 6 mois, iyo parotosha Djohar, yapvo nge bido benisa, urudi mpare, sisi karidjatowa madati. Wonesa yapvo kaya ye jeunesse ya Komori apvaha, wesa wandiswelewa ye gouvernement de libération. Bah oui. Yenga wena mfano wa uonesa uka kweli jeunesse ya Komori ngwelewao ye gouvernement de libération. Ba, hautowa mfano ulo mwangu, apvasa mwono ngapvo porte-parole ulo ho masiwani, mwananyasi Itsola yaka porte-parole wahe, ukotia Abdallah Agwa, washidima dju ya Mahame. Mwananyasi Itsola, uparwa tsimdwaza le dzina. Ngono, bako haka afungwa mbapvi, wahe daula ya haki. Voilà. Ngono, ngurongoleye au nom du gouvernement, ngumobilize ye jeunesse ya Komori, walo ho masiwani apvasa rizambao, no kapvatsi contre-attaque. Ngarimwona ohena wakati ngufanyize direct za hizo. Oharimwa etsi mwindo konja mwona mbapvi. Mwananyasi bako haka hafungwa mbapvi. Ah, il fait partie apvaha wahe gouvernement. Il fait partie du gouvernement de libération, représentant de la jeunesse comorienne au niveau national. Tsimdwaza le dzina, mwananyasi uwo. En tout cas, haka hafungwa mbapvi yena Abdallah, haka harengwa, hadoka Ntsudjini, okotea ya Mwinyi Baraka. Mwananyasi uwo. Ah, du coup, ngafikiri ukaya zele ye jeunesse. Ngamwono harimwa, ngamtsungo djo mfano harimwa ze, wakati mwatria ye communiqué. Watria ye communiqué ya présence ya hongu hunu. So, ono réaction zindji za mashababi, wala ngo Komori. Wa apprécier ye format ye gouvernement de libération, wa mettre en place. Tsiwono na Wakomori wendji, walio hunu Farantsa, ni waonao harimwa ze échange, wa approuver ze méthodes de travail ze gouvernement de libération. Kanga bo ma ministre wahe gouvernement de libération, walo masiwani, wahanyu. Est-ce que kwadjarengwa wafungwa? Kwadjarengwa wafungwa, na ungoma actif, na ungoma actif, mais ezi protéger, on a la discrétion totale. Ye mana mtso wavumbu wende, karimu wavumbu wende wadjuwe, ma ministre wa Madame Abdou. Ngamfikiri ukaya, mbo senga mwandzo rijouer ila jeu ya urenge mwana, rimwambe uka pvala omrozi miha, ezingarishe zinga yapve. Wakati radjuweza huka ngapvo mwanadamu wa pewu. Yaonesa juste ya ukaini. Saridjo paro seni mndru djamba tsidja urotso mpasha hitswa. E video yo ngiyo harimwa réseaux sociaux ngiyo yapvo nge circuler umwiwono. Nge mndru hama ndo uwo mndru tsabu hanaye. Parce que tu mwanadamu ikao, il passe à personne. Et alors, pourquoi ma kono ma ministre? Parce que ngapvo hazi za ndani zilo Komori zandzo zifanyiwa. Ngapvo hazi za ndani zilo Komori zandzo zi exécutewa. Ngapvo opération zilo Komori zandzo zi, ba, écoute, pvanu mengo ni mo zero. Narambiwa, narambiwa, narambiwa. Mais non, kena uparo kirja. Enge mfano pvanu mwana Masaidi. Ngamdjihundro un exercice sous un président élu au suffrage universel, tsidjo éclaircir ces enjeux zontsi pia, pia, pia. Sha ngamdjo shonde nini ke adversaire ho mbeni yani poshe hitswa. D'accord. Non, c'est dangereux. D'accord. C'est dangereux. Non, c'est dangereux. C'est pas dangereux pour moi. C'est dangereux pour le peuple comorien. Wala ho masiwani. Ok. Wakati kao mimi ntsi wa miche. Sha la majorité wa Komori ngo ndasi. La majorité wa Komori ngo djoza wakentsi nge ndo nayi. Ndanga liya tabu harimwa Komori juzi. Harimwa etsumu wakutabiha. Hamba indwa hula. Apvasa nu radjihundra harimwa crise zindji, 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 zindji. Hata wala wandru wawo, wandzo apvaha wado djijustifier, mwaishiya, fundi Abubakar ambiza, na mdje msoutenir Azali, na mdje msoutenir Azali, ba ngaridjoka udja ripvitizo apare uhawani. Apvasa ye chômage ngashidjoka ulawa, ye magari ngayadjoka usiswa, ngayadjoka uheziwa. Donc, yo mengo ni mwa, ha? Zila ndrabo. Zila ndrabo. Fundi Abubakar hamba ndrabo. Kene ministre. Enda dula keda honi ha hata rien. Omfano wa hizo, omfano wa hizo, mwana Masaidi. Mfano wa hizo, ngamwandzo nimwambieni, emda zo kawadja hunu wadja fanya conférence de bailleurs de fonds. Yeka dja mwaga ma milliards yadjo kenda Komori. Yeka dja mwa bailleurs de fonds, ema bailleurs de fonds kedja mwa sango pre Msaidie yeka dja zamba. Msaidie hazamba. E covid dja iredje. She covid dja tsongo zamba de 5 milliards de dollars Komori za roho, Nations Unies. Ema pesa yende dahu. Shini wasaidia, ema pesa yende dahu. Union Européenne wasaidia, ema pesa yende dahu. Farantsa wasaidia, ema pesa yende dahu. Non, pvanu wambao ze ndrabo, wambao ze ndrabo, nda wanu, wanangaliya wapvasa walo yapvo, wambao Wakomoro ka ngaridjo fanya, ngaridjo fanya, wambao 10 ans avant. Kwatsudunga, monsieur le ministre. Ngwadungao. Ngami clair, ngami clair uka ngwadunga, Benissa tsifanya ze cinéma za. D'accord. Et je sais de quoi je parle. Je sais de quoi je parle. Sina utowe madzina ho wadunga sha ngami ne garantie uka ngwadunga. Ok. Narudunge mwananyasi utsaho ya uzise le suala harumwa, monsieur le ministre. Allô, assalamu alaikum, ngarongoa sina ndopvi, enga wenda hu. Wa alaikum salam. Mwanama tukufu, ngawa nyidone, mwananyanyi, bwana, mwanama Abdou Hamada, ni mtoso. Bwana Ritoso. Mwananyasi mtukufu, Ed Bana, ngarupvo ho mwana wa idi, no uyu, o wandru wa, odunga o harumwa. Nana, mi pvangu ngani mwerono mwana wa idi, ho jimla wanyu. Marhaba, marhaba, mtukufu. Asante. Monsieur le ministre, ngushile mtukufu. Ntsindo handza handani nipare mwanama Abdou Hamada, mwandzani wangu, ya poleze mbapvi ye makaulu ya mdja wa Komori, wadjo mwelewa, kabla ya husema suala. Ya kada pvili ngamtsingo intervenir, ha utsaha nuseme suala sha mwandzo nimregeze zi wana point ili yakayamba pvanu uka umuhimu. Ngapvo notion ya shingazidja yamba ukaya kaye ntsi ngiyo ipvili lidjuwa uka pvwana farku mbili. Apvo iyo tafsiri iyo ngena exemple mbili zilo concret ya lazimu ya zangalie. Exemple ya handani ya Ukraine, Ukraine iremwa kapvatsi mbili ya paroshi yo kapva udjuha ngapvo gouvernement ntsanu na nane na 10 za Ukraine. Yo ndzima. Hauka wala wavotiwa, wo ndo wakaurema. Maintenant ngapvo exemple ya pvili, na paro wambiyo wanama wanu wontsi pia ya hunu Syrie. Waono keza pvira Syrie, randzi lo siku pvwabuduka ngapvo opposition mbili, ndraru, waono kaye Syrie, randzi la yapvo, wala waka wasoutenir, même waka soutenir wana Nations Unies, c'est-à-dire Marekani, Mfarantsa, ainsi de suite, wa lâche, au final, wandi waredjei, le pire de tout, waka waredjei Bachar al-Assad. Apvo pvanga mwandzo nisele suala langu kwa mwana Abdou Hamada. Ukaya ngapvo tafauti baina mndru yadjitamka kalima yamba ye représentant gouvernemental, na tafauti ya mndru uko yudjireprésenter hakwamba activiste. Mimi, yaho, ikisiasa, imba taradudi nilo nayo ndo kendri. Wanama walona inu wasa wadjitamka terme ya gouvernement, ngamtsingo ona hama ye nadi harumwa action globale yahao, ndela mo politique d'action gouvernementale yahao, ngayendao ngetsingo lingana na ile ya activiste. Apvo ndo pvahanu pvukao, watsino kayeke hama pvo ngariba rema nao, sha randzo rilekezana. Ngetriyao ugori harumwa wa Komori, nda hata wala wadjwandza wawelewe, waka kwashindi wawaswili. Yende mana uko mimi, ngamtsahe mwanama yeze ndrongoo mbili ze ndraru zina zamba izo, yaziretene, harumwa suala ndjoka djeni muzisi. Ya kada hwisa, ndo kahindri. Tsiwono récemment, un élément important, pvuko, je dirais même, parmi les ma, pvuko ndo waka u mettre en place gouvernement, ye pvuko mwanama Abdou Hamada nge, no nde mwanama Shamfiu, hafanya déclaration harumwa chaîne yahanyu iyo wanama tukufu, ngamdjo nambiye katsi pvala tsishiya wa miche nayi, ya hukaya pvaka tsutsaha ya ninde mndru ya mwambe quoi que ce soit, Mkomori, ngwendo hata muhaza la gusa pvontsi ya wanache. C'est vrai. Leo rikano djo muzisa. Rikano kardjo muzisa la iyo. Ila ngamfikiri hama ye point iyo, déjà, na wala ndrongoo kawono wananya wontsi pia, walo harumwa gouvernement yontsi pia, wadi wadjosha discours hama nda ila, ntsuredjeyeza lwambo hale za ukaya mwanama Shamfiu waka ukaziwa, ba tarika wana nizango izo kangende na Azali na djau, sha mwandzo sukaya, ila uyote déjà. Ils sont décrédibilisés globalement, ye action yahe gouvernement ho wanama. Donc, apvo tsikandza nipare mwanama Abdou Hamada. Awarakifu, mwanama mtukufu. Harumwa suala. Eke djadjo ka maslaha. Hauredjei harumwa ila principe ya uka ketsu lazimu pvwake farka mbili. Mwaziya dingohi. Quel que soit hazi pvoko ndo ngamfanyao. Mraparana ki wandru pvokao kweli ukweli ngaresheleyao yentsi. Radi wa sase titre zinu kantsuzona na mradi. Rakantsi rambiana. Comment, sérieusement, ya usisa zeri pvontsi, et les modalités sont lesquelles? Haukaya, he namna pvoko zinu ngozi nde zidjiriyo, kan, tant que mresa djitamka ukaye gouvernement, epvo na djilinde ukaye raia, rewa opposition, reulo harumwa Azali, kutso para position ka, c'est quoi ton bilan? Parce que ça, wafanya mwaha mfano. Déjà, c'était un mois. Wotsongozi swa ye bilan. C'est logique, parce que ça va manquer au gouvernement. D'accord. Alors, ça veut dire qu'ils ont une représentativité, ya yontsi. Donc, avant, narende vers la fin, madame. Est-ce que ce n'est pas le temps? Wanama mtukufu. Ya ho wanama wontsi pia, tsi ndayi bahi sha, de hena mndru ko ngudjidentifie harumwa gouvernement, exil, hautsi djapa. Est-ce que ce n'est pas le moment? Izo naone discours ya mwana mzuki wangu, mwandzani wangu Mustafa, yaka uveho mwana. C'est très regrettable pour moi. Est-ce que ce n'est pas le moment? Ya uka mkubali uka on n'a pas eu, si wananyanyi, ramwambiye uka vous avez mal joué, parce que le rôle de gouvernement d'exil ou de transition, c'est d'aller directement vers les États pour lever un soutien fort des Nations Unies, c'est-à-dire des États influents. Et ce travail-là n'a jamais été fait parce que je ne le vois pas. Moi, narende vers la fin, mwanama mtukufu. Le soir, la case, pardon, est-ce que c'est pas le moment? Ya ukubali uka l'action qui était menée jusqu'ici, c'est une action militante et activiste, radjo kantsi radzima, ili radjo wone eka ngapvo possibilité ya uhenda vers quelque chose de concret, fiable, ya utsongeza réussir ze ndrongoo zinu. Parce qu'on a perdu du temps, na ewa ha confirmé pvanu, ukaya, tous ces gouvernements ont aidé Azali. Apvo j'estime que c'était le moment, harumwa conclusion yo, wadjuse babi. Helewa, helewa, mwana. Ok, marahaba, mwana mtukufu, helewa. Oui. Le suala li, wo mwana ni wa opposer, exactement, le suala li roho plasini halo, liwasilo plasini halo. Mimi ngamtso lancer appel yo solennellement. Solennellement. He engagement ikao tsirenge oharimwa ze mbwana zindru zile 24 mars. Nimwambiye mwanama, Head Bwana, ya ukaya e combat ra engagé ndami naye contre ce régime dictatorial aux Comores, kedja paro change, volé. Sha ngamumdemande, ya pare, ba mimi tsipara hata ndjoshiliwa. Ya pare Mustapha Said Cheikh. Ya pare Maître Larifou ba wenge hunu Farantsa. Ya wademande ye gouvernement de transition en exil, ne gouvernement de libération riwonane. Usiku bwana Head yadjo unipara, hanamba uka ye rendez-vous isa iparihaniha, ya e gouvernement de libération, ne gouvernement de transition yasihonana, e gouvernement de libération ngaridjo répondre présent. Ngaridjo répondre présent. Izo ngamwambiyo wa Komori, ngamdongo wa Komori mazahidi. Parce que mwana ma, non, non, Michel namna, wo mwana tishi, tishi, ole mwana, sabaga mdru, tishi, tishi ando. Non, ça, Karen Bekale, suala luzisiwa, luzisiwa pour l'intérêt de peuple comorien, c'est yo tsi intérêt, he ma journaliste wa poser ma question. Wa Komori ngwandzo réponse. Et réponse ndo uka, izo kweli. Ze division, ngazinikao Azali avantage. Ze division za gouvernement de transition, ze division ya Front commun à part, ye division ya gouvernement de libération, ye division ya CNT, ya explosion ya ze collectif, inika Azali avantage à 90%. Apvo ngamwambiye mwana ma Head Bwana, ya ukaya, ya appel tsi lance, tsi lance, tsi lance, randzi usiku Mustafa ya déclaré gouvernement. Ngamrudi ni lance leo tsena devant le peuple comorien, ya uka mimi Abdou Ahmad. Ni jouer le rôle ya ministre de la Défense et de la Sécurité intérieure, ya gouvernement de libération, ça veut dire le gouvernement de combat contre ce régime dictatorial aux Comores. Ngamdemande ye gouvernement de transition, i président ni Mustapha Said Cheikh. Ngamdemande l'ancien gouverneur Mwinyi Baraka. Ngamdemande Mamadou, wakase l'abcès, wandru wa rassembler toutes les forces, toutes les forces, ridjo déloger Azali. Hoka izo miongoni mwa eza zafanyishiha Addis Abeba. Ngamtsodjo ziredjei, hoka wo mwanama rilo na force ndzima. Ikawe, déjà roho yahe ngamdjoka, isangiyo na joto, he namna ze ndrongoo zinu zirengwa wakati. Namna zinu ndo nayi. Ngamfaro wandru wao. Djapvo kotsi paro mandaté, tosha. Waka ye proche wa gouvernement de transition. Kaenda wa saisisse e gouvernement de transition, madama nga proche nao, ili rifanye groupage, coprésidence, ridjo henda contre ce gouvernement illégal. Ili ridjo shinda risensibiliser ye Front commun, parce que Front commun waka wa rejeter ze gouvernement zo mbili. Yapvo ndo pvanu mwana ma Head, yaona ye danger pvanu iliyo. Apvo nge, ke mwana ma Head, hesa ha santé ukaya. Rilancer ze offensive. Sha wandru ngwao disperser. Il est temps ya ukaya e gouvernement de transition wakubali wadje harimwa e appel rawafanyiliyao randzi le 26 mai, ze ndrongoo zinu za déclarewa. Hata udjo honda leo, ye mwananyasi Mwinyi Baraka pvahe yakubali, wakati wananya wahe Front commun, rasigné pacte Marseille, mwanama Said, rasigné pacte, c'est gouvernement de libération, ne Front commun, Mwinyi Baraka pvahe yakubali, wakati adjo paro no wananya wahe Front commun, waonana o Moroni, ngwaonana o Mwali, ngwaonana o Ndzuwani, yarantsi ola mna ikundi wa ki CNT, yende oharimwa ye globalité, hoka si gouvernement de libération, objectif yatru ndo ukaya ye Komori kamili itaabishiwao na Assoumani Azali, idjihundre pvadzima, wandru wende harimwa libération. Sha karitsi harimwa intérêt personnel, wala karitsina objectif personnel. Apvo nge mwanama Head, franchement, haono ye cible ikao ndo riwangaliyao, si gouvernement de libération. C'est surtout aussi, au cible, am cible ni. Ben, c'est normal, c'est normal, am cible, parce que déjà, bon, ishali, mimi, ola mwanama ridjulanao, ola mwandzani wangu, ngasina combat ndzima, ngasina objectif ndzima, sha ngena rage, ngena stress, ngena msiba, madama jusqu'à maintenant, karidja réussir ritsambaliana, apvo ngapvo l'appel au rassemblement, ise lancewa, haina mndru ikao nguhutadjiyo wamtowe régime mbi ilo ho masiwani, nge bidi ya répondre à l'appel, wakati djo lancewa. Tsi mpaka tso lancewa ne gouvernement de libération. Mustafa natsu ilance. Mustafa nge dahubini, nge Tanzanie. Natsorenge avion yadje, ya lance appel, wa majorité ngo Farantsa, ngaridjo honana, yende ulo iho igumwe. Apvo ze biazi yo kazindji hwenda Tanzanie. Sha Mustafa narenge voliwa yeshe, atsilunge na Ali Mhadji, batu kadeba. Mustafa natsodja yeshe, ya répare, ya pare ze instances zontsi pia, wabahi rotsohenda. Rotsohenda, hoka si ngarépondeo présent, oharumwa rassemblement contre ce régime dictatorial, yilo ho masiwani. Hata mwanama Mohamed Abdou ya djudu uzisa, est-ce que ngoni suala mwanama Mohamed Abdou? Ah, le suala tsika handza pvo rilo harumwa ye, ze gouvernement, ya rambe mbapvi rapport yahe gouvernement de libération, ne gouvernement de transition. Ze gouvernement zinu zo mbili, rapport walo nayo, ye makatibu lo nayo ya, apvaha yinu. Pvahundru hapvaka rapport zaka sanglant. Haukaya, e gouvernement de libération, hama ndaheli mdjuwao, ridjilekeza ya ukaya, si wandru randzo rassemble le peuple comorien, harumwa projet ndzima, ndo libérer Comores. E gouvernement de transition, idja icomposewa, malheureusement, pvaka porte-parole, ikawe haka violent hakuu, haka agressif, ze média pango mdjuwao, Kombo Ben Ali, haka u insulter hakuu, haka u dénigrer ye classe politique de l'opposition. Tsi le gouvernement de libération bahi. Ba hata paro mwatake Shahir Ben Massoud, au soka ula ngufanyilwa ye régime hazi, hadja hata Keziko, ngufanyilwa ye régime hazi, hadja hana tega ngufanyilwa ye régime hazi, hama mndru ikao ngamina déjà, depuis 2011, ndjenda Komori, hata redjelewa 2019, ra déclencher ze opération, ndjenda Komori, ntsano djo henda Komori, tant que régime ngiyo bala. Ngwadje iliya ye mvulana uwo, hamfikiri ha écartewa, parce que ngamina wakati mwindji kadja réagisse. Kadja towa zila dérapage zahahe. Ya pvapvaha, ehe namna mimi nionao ye hawa. Ngamono hama ye hawa ngendo no ka apaisé, parce que wanadamu wao, mndru ye para mwananya wa gouvernement de libération, wanu ngwa échanger d'une manière courtoise. Mimi makati mendji mi uparana ndami na Maître Larifo, harumwa circonstance, ikao ngazitoucheo ye peuple comorien. No si uhadisi convivialement. Toujours si uka harumwa ze sujet zinu. Qu'est-ce qu'il faut faire ? Qu'est-ce qu'on a raté ? Qu'est-ce qu'on doit faire ? Si uka harumwa ze sujet izo. Apvo ngamdjo nambe uka ze rapport kazitsi mbi. Ze rapport kazitsi mbi. Sha ibakisha ho creuser l'abcès, wandru wadjihundre namna yo, uka wandru wakentsi pvadzima. Sisi karitsina udziro, oharumwa izo. Parce que si ma opportuniste. Si tsi wandru ikao ngasina objectif, rizitsaha we tsondo kari libérer Comores, karitsuhudjia poste ministériel, la plupart yahatru, surtout mndru hama ndami, ngarihutadjio libération. Apvo nge ze rapport kazitsi mbi. Wo udziro uliyo ndapvo koyo, ani, wala ma politiciens wahatru, wala les anciens politiciens, ngwaona ila image ya hali ya ukaya pvanu ngadzo ranyise ze poste, pvanu ngari risari tsengeleya. Donc, zila guerre de chefs, zidja zi explose. Donc, il y a des dangers liés entre le gouvernement de libération et le gouvernement de transition jusqu'à maintenant. Raha ndja constat dégâts, randzi ye mwananyasi Ben Ali yatso Monsieur le ministre, ngapvo mwananyasi utsaho intervenir tsena, ben, je suis là, tu dois me kawende haraka mana, wandru wendji wadjondza intervenir pvanu. Sha raha nidjanike mwanama yi antenne ya uzisa swala la, amdjore djarumwa commentaire, juste commentaire mbili, hama ndi mwananyasi Ali Mbaye Kamali ngwenesoka. Pourquoi nommer des ministres résidents aux Comores à la place des agents secrets et s'ils ne doivent pas être connus du public ? Yo commentaire ya mwananyasi ya uzisa pvala, ngapvo bahi ya uzisoka, yeka kamdjalemewa hwamba, sisi rilemewa hwishiya ngarandzo zitrendwa. Mwanama mtukufu, ngarihushiliyao, ha uharakifu mwanama Beni Sabi Saidolo, pvanu mtukufu mana ze appel ngizo zindji wandru wendji wandjo intervenir. Ministre nguhushiliyo. Ewa, salam, encore une fois, c'est moi. Mwanama Abdou Hamada, ambe c'est kana juste précision harumwa ndrongoo mbili, parce que ngutsoredjeza apvo haina wakati ya uka Azali ho roho ya mwe pouvoir 2000, Azali 1, wende Addis Abeba, wafanya djau, mbese hawo mwenda Komori, na mwambiye ka Azali ho roho harumwe pouvoir en 2001, kapvatsi mndru enda Addis Abeba, e mandat hika 4 ans, e mandat hisa, deuxième mandat. Wafanyisha élection, AMISEC, wadja wa superviser les élections, hafanya passation, watsina ka wandru enda Addis Abeba, pour rappel, Addis Abeba, ye wandru wende, wakati waho okutuzi, no wakati Sambi yakahandza yengeze en 2011. Encore une fois, Abdou Hamada na mhetso wambiwa Komori ndrabo, ba wa Komori wasawashi, walemo hambilwa ndrabo, halafu ngam persiste, harumwa ze ndrongoo nahamba apvo tout à l'heure, ya ukana ndawo, ze gouvernement izo zo mbili, ndo warinika ze 6 mois, tsi ndasi, ndo wanika wa amini ze 6 mois, ya uka, ngapvadjoka mabadiliho. Ngamdjo apvo, juste na précision, sha ndja kana suala, uliho katsushinda udjibu masuala yahe ma journaliste, yapvo, yahe mara ya tsi nda udjoka uyajibu. Assalamu alaikum. Marahaba, mwanama mtukufu Benisa. Naam, mwanama, Monsieur le Ministre, ngauna parole. Oui, ngamina argument yo pveha yapvo, ha wakati kao, pvala tsi zelezano, katika djo harimwe plateau, ndjeni pveho mwono aidi. Nidje nambiye, ni rassurer wa Komori ya hukaya ngasi toujours harimwa ila combat contre ce régime. Sha ndja kaudja pvanu, ndjani agresser mndru, au ndjani répondre insulte ou attaque. Donc, yapvo ye mwanama Benissa tsimrantsiza ye champ libre, sha ngamwandzo nimfanyile mna rappel, ye sheleyeza hukaya, ye mandat ya trende ya yinu ya 2016, Azali haka utolwa ha voie diplomatique. Na rohe ze ruku, mba mengoni mwaho wandru waka Addis Abeba oharimwa msafara uwo, le président Zico. Haka oharimwa msafara uwo, wakati Azali haka handza ya dépasser ye date ya kabidi yaro. Haroha par la voie diplomatique et par la force du peuple comorien, yo nde yaka utowa Azali. Apvo ndo pvanu Azali, yaka udja tirer revanche. Ngamdo nimwesheleze Benissa. Beshe ngudjo rudi para apva, hau yarudi yani para en privé, basi udjo échange. Yarudi Azali yende ya tirer revanche. Yende ya mpare Swalihi, Mohamed Swalihi, ya mwambeza hoka nge bidori djeri kentsi Kingazidja, ba wananyasi wa Ndzuwani wala, wala tsi wandru wema. Riraji, écarter wa Ndzuwani ribaki Kingazidja. Izo Swalihi Mohamed Swalihi hazitowa harimwa video, wandru wade uziwono wontsi pia. Apvo ngapvo ntsina mwambiya keka défendre ye régime, sha ngamwandzo nimrafraîchisse mémoire, mwanama Benissa, yeleweza hukaya, ye mandat yaka utowa Azali, ye mandat ya mwiso Azali yaka uroho pouvoir, Sambi yandjiye, pvafanyiha forcing diplomatique, yaka ushindwa mvuyu Addis Abeba, pvadje pva organiser ze élections présidentielles, Sambi yarenge pouvoir, baada yapvo ridje rindjiye oharimwa ye tournante, iyo seni nyindwa djina, iyo seni nyindwa djina, yarudi yadje yafanye ye revanche, ya zini wa Komori yadje yafanye ze putsch zila 2019. Ile be mna kandza nimrappeler mwanama Benissa, yarudi yaredjee oharimwa historique ya heze, ya Azali randzi 99, hata udjuwa silo pvanu rilo pvanu pva. Apvasa ngaridjo renga suala la mndru wasa tsena, parce que wa Komori ngwao wendji ngwao usoma suala, karina tsoka harimwa mndru mdzima. Mwanama Mohamed Abdou, kanga una suala endelea. Ye suala hangu mbese narindjiye mbapvi harumwa pvo kunga mwananyasi ya uzisa pvanu, nande masuala ya husu mwananyasi Shamfiu. Mwananyasi Shamfiu Ben Sharaf, hama nde namna pvo kwandro mdjuwa, ye proche wahe gouvernement ya Zico, sha raha redja ndjiya ndrongoo ndrongoo ngodjo rambiya, epvala Shamfiu ola conseiller wa Zico, au conseiller wahe gouvernement, ani, e poste yahe swafi harumwa ye gouvernement de libération. E réponse ngedjo kuka un peu large, ha ukaya, ngamdjo mfanyilani mna rafraîchissement de mémoire, ya ukaya, Shamfiu hafanya déclaration harumwa Opinion Libre Comores, ya Mohamed El Arif Saad, osika ya mwe comme interviewé, haoneseza ha ukaya, mimi Mohamed Shafi Ben Sharafa, ngamdjo do conseiller haina mouvement ikao ngendo contre ce régime dictatorial ilo ho Comores. Ngasi ne société civile, ngamdjo conseiller wakati ndjo utsaha conseil. Ngasi ne ze collectifs partout dans le monde, ngamdjo towa conseil. Iridiri waswili daraja inu pvadja pvaroha ze gouvernement zinu zo mbili. Apvo haina gouvernement wadjo uni solliciter, nina towe conseil, ngamdjo zitowa. Haina gouvernement wadjo uni solliciter, nifanye déplacement, ngamdjo ifanya. Et en plus, Mohamed Shafi Ben Sharaf nge délégué de Paris jusqu'à nouvel ordre. Apvo randzia le délégué de Paris, yapvo eni wakati wadjo solliciter wa ne CNT, eka kadjenda, c'est un faux pas. Eka solliciter wa ne Front Commun kadjenda, c'est un faux pas. Eka solliciter wa ni gouvernement ndzima, ze gouvernement zinu, kadja répondre présent, c'est un faux pas. Halafu Mohamed Shafi Ben Sharaf ngudjirande toujours crédible hosoni mwe gouvernement de libération, o wakati wa msolliciter en tant que délégué de Paris. Ye u solliciter wa en tant que délégué de Paris, o harimwa ze déplacement zika ufanyishiha. Ngapvo izo eka ngwazifanyishihao, hama nde ila rande wa public, ha solliciter wa ili ya représenter ye société civile, le délégué de Paris. Yapvo na déplacement zindro djina zifanyishihao, ngaribidiyo ye société civile i représenter wa avec un délégué, un délégué élu au suffrage universel. Yapvo ngu solliciter. Donc, yapvo harimwa ye gouvernement de transition. Eka wa msolliciter, ngamina garantie ukaya ngudjo henda donner ze conseils. Ye udjo djibu djile, o, yamba uka ngufanyo hazi waeshe. Par nizo wamba waba. Mohamed Shafi Ben Sharaf, hama nde heli nimdjuwao, ola tsimdjuliyo harimwa ye combat yinu. Na Shafi uhesa ngu sentir ye douleur iremewe mwana Mkomori. Shafi ngena rage yahe maesha madziro yaremewe mwana Mkomori. Hawono ze ndrabo zambiwa wa Komori. Apvo nge ladhima pvahe, harimwa pvandza la maha miraru, yakadjuma uproposer ye collectif zontsi pia. Yakadjuma uproposer e société civile, la classe politique de l'opposition et tous les partis politiques ika waka msolliciter, parce que zindji zo msolliciter pour échanger des idées. Yakadjuma wa proposer uka le rassemblement, c'est la meilleure solution. Ngono, wo mdungano pvadzima, wo mdécider pvadzima, wo mdésigner mndru mdzima. yatrende ye bataille zinu au niveau international, izo ndo zidjo utolea marunda. Sha kadjaishiliwa. Na ya proposé à plusieurs reprises. Hata ridja wakati e congrès ya Lyon yafanyishiha, ibidi pvadegajiwa mndru. O Lyon, pvandjia mharubate, okay, mndru ngutsoamba ndami, ngutsoamba ndami, ngutsoamba ndami, wahitalifiana waroha wandjo harimwa ze région. Basi ibidi pvafanyishe rapport harimwa mkontsi uwo, pvatswenda rapport ndzima. Yahe mwananyasi Farhani Athumani wa Shimwali, wandru walo baada yapvo, waka harimwa mkontsi uwo wakadjatoa rapport. Apvo ngo pvandra wasuli pvanu. Shafi haoneza haukaya hatsaha Front Commun wandru wadungane ha mwendo mdzima. Hatsaha ye ma leader politique wa ze parti politique de l'opposition wontsi pia. Wandru wende harimwa ligne ndzima. Kiti ukarere tsorenga mdzima. Oharimwao yatrende mbwana. Wondze. Ili ridjo waswili. Kazidjamkinishiha. Haoneza hauka, il est temps, il est temps. Nifanye cavalier seul, ni réussi, hau niketsi réussi, sha ifo ndzirande public, wandru wadjuwe hukaya ngamroho, ne nafanye combat seul, seul, en tant que opposant de ce régime. Monsieur le ministre. Oui. Hatafsiri ka Shafiu katsu amini gouvernement de libération ya Ziko? Non, kadjaka urongowa ho harimwa ye gouvernement de libération. Non. Haonesa ye Kangufanyo cavalier seul. Kangufanyo cavalier seul. Hatafsiri ka katsu amini. Parce que wakati ikao hatsaha avant heze gouvernement. Pvanu nado hena question ya hatso harimwa étape ya haidétaillé ndo pvanu. Rimdungu. Haidétaillé ndo parce que ila mikontsi yafanyishiha à plusieurs reprises. Apvo ngapvo yafanyiha Lyon, ngapvo yafanyiha Nice, ngapvo yafanyiha Marseille, ngapvo yafanyiha hunu Paris. Wandru wao, ani, katsu amini ha wakati ka wandru waweni wakati wandru wakahandza wa avancer ngwatsingo utia bâton dans les roues. Y compris gouvernement de libération. Non. Oui, non. Mais non. Kangu amini kadjidjwamba ngufanyo cavalier seul. Kadjidjwamba ngufanyo ziena, tout à fait. Namwelewe ndo, namwelewe ndo. Parce que Shafiu hafanya déclaration, wala ntsu défendre ye déclaration ya Shafiu, sha ngam commenter. Shafiu hakafanya déclaration, kadja ciblé. Kadja ciblé classe fulani. Si ha rejeté pia. Sha ha rejeté ila comportement yahe classe politique de l'opposition contre le pouvoir en place. Pia. Na nyinga mazo nimwesheleze pvanu ngoga, yeye Shafiu hafanya hazi pendant de longues années, avant le 26 mai. Oharimwa mbwana inu. Apvo ndo pvanu nandzo ritsidjeri mélanger ze questions. Non, mais parce que gouvernement de libération, bada mi ndo lo pvanu, c'est normal ma question yadje. Sha oharimwa Shafiu, ngamwambioreza haukaya Shafiu, il a riposte yaho wandru ikao hafanya combat ndaye nao pendant de longs mois, pendant de longues années contre ce régime. Wandru wao kwadjakiri wa répondre présent oharimwa zila objectif, ikao ngazidjihundrao. Zimtsongeza, apvo mdjo tamna parenthèse yapvo. Zimtsongeza, oharimwa ze interview yako zifanya makati mendji, yewoneseza haukaya, yeye ngu donner confiance ye gouvernement de libération, parce que watso décidé wamba mdzima trende. Irudi tsena, wakati rimparao en tant que délégué de Paris ya représenter ngudjo. Sauf que hawatria pvwari, ha rejeté wandru pia kangufanyo cavalier seul. Sha, puisque kutsandza u répondre, c'est pas grave. Monsieur le ministre. Pvanu ngapvo question, attention, attention, pvanu ngapvo question ya u répondre, ngapvo question ya u dénigrer. Tsuka ntsuandza nirépondre, ngamtsoze réponse, ikao ngazi correspondeo ne question namna ya posewa. Parce que ha rejeté pia, parce que ha rejeté pia, si honese ho ya rejeté, si honese ho ya rejeté. Apvo ha rejeté ze janibu pia ukao, katsuzi amini, inde mana mba ngufanyo cavalier seul. Oui. Voilà. Bah, c'est son choix. Oui. C'est son choix. Idjo kobidi mupose question yo wakati yaka pvanu. Mimi, ntsudjuwa mnipose question yinu dans quel cadre. Zangu mi ngamdjuweza hauka mimi, à titre personnel. À titre personnel, ze argument yazi défendre oharimwa Chaîne Libre de Comores, yentsu yadja hunu, mimi ngamzi adhère. Parce que j'ai confiance en lui. Ok. J'ai confiance en lui. Tsirudi tsena tsidjibate avec lui. Et je sais qui est ce garçon. Shafiu, voilà, hazamba tsena ukaya ngapvo mbwatola liste ya wandru wasiblewa ni muhahile ula zila semaine gouvernement ueliminwa. Est-ce que ngaufanyo partie nga ho? E liste iyo Azali Assoumani haifanya o l'hôtel yakaya hunu Paris 8e. Hunu Charles de Gaulle, harimwa avenue de Friedland. Harimwa ze renseignements taki ministre nga. Harimwa avenue de Friedland. Harimwa avenue de Friedland. Wakati yakaufanya omsafara wahenda Bruxelles, oharimwa ye, wo mkontsi wahe ma chef d'État africain, ne ma représentants waheze 27 pays européens. Liste iyo irétabliwa, iyo yandzihwa ha stylo. Mimi personnellement, tsidjihundru harimwa liste iyo. Tsidjihundru harimwa liste iyo, sha hama nde ikao mimi mi udunga ndrongoo ndo ye namna ikao no mtrume yakawaswili. Tsidjihundru harimwa liste iyo, mwanama Said. À quelle preuve? Ye mbapvi yo ntsina preuve yahe namna nakaudjihundra pvo hari yapvo, sha tsi, et c'est pas la première fois. C'est pas la première fois. Na pvanu mimi ye comportement hangu pvanu eka, tsi décidé uka ntsu change, harimwa répondre ma question, ndja paro change. Ngamdjueza huka, ngapvo danger, yapvo ngapvo, ngamdjo divulguer, zabidi ndivulguer, zatsubidi ndivulguer, ntsina divulguer. C'est pas la première fois. Ne ciblé wao ne gouvernement ya Azali, mwanama Mohamed Abdou. Non. Zidjiri handani. Ikao rika quatre personnes, ra ciblé wa shatsa mantsina utowe madzina he trois personnes. Le dzina lahangu mimi tsi li divulguer place de la République harimwa manifestation. Tsionese za huka tsi ciblé wa harimwa élimination ya Assoumani Azali. Upvanu rizambao, ye information heli ya roha tsena, ya he 38 personnes, personnalités politiques de l'opposition, walo harimwa liste ya utsaha wa éliminer wa na Assoumani Azali. O harimwa walo pvondze, tsidjihundro harimwa liste. Ntsudjuwa quelle raison, tsidjira pvanu lo ministre wa gouvernement. Mais quelle preuve, quelle preuve udjo appuyer, udjo appuyer que c'est vrai. Hena wakati. Parce que mwana Mohamed Abdou, udjo appuyer hena wakati. Tsi ciblé wa ne sirikali ya Azali Assoumani. Ngawe na raison poser question. Parce que kudja ciblé wa. Parce que kudja ciblé wa. Sheni wakati wadjo ciblé we, kautowe raison, apvo udji mettre en péril. Parce que apvo information hola we hwaswili, apvo se mettre en danger mndru atowe information. Na pvane mana pvako information zikao crédible na ndapvalo discrétion. Yepvo wadjona harimwa liste ya ufanya. Pvona djono harimwa liste. Non. Pvona informé uka ngawo harimwa liste. Ikao ngwa wa ciblé wa, wa éliminé wa. Wa éliminé wa, je pris mes responsabilités. Parce que tsi, ntso mettre ndrongo ndzima en cause. Ndapvo lo ministre de la Défense wa gouvernement de libération. Yo nde raison. Ya ntsongoza. Ngamdjo, ngamdjo, ngamdjo. Yo nde raison nadjinika. Sha mdjo ka ndja paro ka ministre Komori, idje ketsi be mali za daula. Ndja paro fanya tentative de coup d'État Komori, ike Azali ngu ntsaha wa éliminer avant ya mi mwe éliminer. Pvona djihundra, qu'est-ce que je fais ? Je pris mes précautions. Ntsobaliya ye liste ya he gouvernement de libération ikao ngam adhérer, tsibaliya neze documents zahangu, na vidéo za Assoumani Azali yakawonesa zo hake nisadjo parisa mndru wahe opposition, yetso mpwasha hitswa, izo ze vidéo mziono nyontsi piya, yetso nungo nitungao, tsende o commissariat, tsifanye main courante yaonese za ukanya ngami en danger, parce que commissariat ndahu. Mimi ko harimwa 92. C'est un secret pour personne. Apvo wala wadiwa apvo kanga ndzo rambiwa. Tsendo harimwa commissariat, ikao ngiyo harimwa ye département ni yeshiyo, dans le 92, izo ndja djodjo uzidziha. Yo djo kahandza yende, hungu djodjo yende, izazo kahenda, hada problème ya heza. C'est son problème. Yo main courante ngami niyo hata tsimtina niyo harimwa plateforme ya hanyu. Tsimtina niyo harimwa plateforme ya hanyu, ili mke niyo ngamdjodjo unye imprimer, eze ndrongo zandziho apvo zontsi piya, pvanu mi tsindo dzihano ngo kazi ni concerne mimi en personne. Wakati ndizo zahadja, na informewa, izo nafanya hindri. Parce que tsika utsashiwa au sud, oharimwa mahala ni yeshiyo dans le 92. Ni éliminéwa ce jour-là. Pvona ure information tsika oharimwa ye côté ouest de la France, hunu Paris. J'ai sauvé la tête. Tsiroha, tsende tsifanye main courante au commissariat ya he département ni dépendeo, ya ho mahala niliyo, ye main courante ngiyo yapvo. Ili nonese za hukaya, ngami en danger, ne mndru utsaho ya mettre en péril ye vie yahangu. Non, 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 non. Ngapvido wonese preuve ya heza tsonga ulo en danger. E mana lo en danger ndo kanga mu opposer gouvernement dictatorial ilo Komori, ikawe gouvernement iyo. Ikawe gouvernement iyo. Haina commissariat, mndru adjo ndjapvo ntsi dju pvanu. Hawambe uka ngami en danger, parce que ngam opposer gouvernement fulani lo Komori, et réponse yo ndzima. Komori ngapvo dictature, il y a une dictature aux Comores, et c'est très difficile. Vous avez raison de vous protéger. Iyo nde réponse tsingorwa, tsifanye main courante, tsi dépose, au cas où ndjo hulwawa. Au cas où ndjo hulwawa, au moins, pvesa ngapvo mndru. Hauka ngapvo erreur yadjiri, harimwa, ema na wa attache. Est-ce que pvwa kula fanya main courante, bale liste ye, au cas où ngo figure pvare? Non. Tsihwambia uka tsi notifié lo ka ngami ciblé na gouvernement ya ilo Komori illégalement. Tsirenge ye confiance ya he informateur yanike information, tsende tsifanye main courante. Na pvo mengoni mwa erreur yadjiri ye mwana Apache. Mwana Apache ha éliminé wanu wandru wanu. Hunu. Zikazi wa magaya. Ngamweshelo haka Komori, wavurize pétard ila Fumbuni. Azali haka hama ngula wero yo pétard, zila za le 6 juillet. Ehe. Hadja hunu, ha éliminé wa. Inga hafanya main courante, pvadjo ka trace. Éliminé wa ni ndo. Ngamdjuwa, vous connaissez la suite. Ok, narenge mwananyasi ulo en ligne utsaho yare, ya use ministre. So, ala, allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu, ngarongoa sina ndopvi, enga wenda hupvi. Wa alaikum salam, mi para Said Ahmad, ngami Paris. Naam, mwanama mtukufu Said Ahmad, ngarushiliya mtukufu. Ewa, ngana ndo ningiye swala ya aide, ne swala Abou Daoud Swaba ha concernant affaire ya Chanfi, wa makufa no cavalier seul. Naam. Awarakifu, mwanama mtukufu, awarakifu, mananga. Halafu, Chanfi, au mois de mars, apparemment politicien pia. Ze Hassani Hamadi, ze Ashraf, ze Salim Mohamed, ze Shaheri, Shadoka Ukajaja, ze SMS, hata waka bo se ze Kamari Zamani, ze Elbaki. Hadja wapara mbo kange bidi yo handani, ile ze imamu. Esa kadwa bidi ngazo ritwaliye, haraka pvanu, raha 2023 ye djadja, hivyo kafaka ritowa Azali. We hata commission ya cinq personnes. Halafu na mbuso yapvo kapvo nge bidi ola endjeziwa, nge bidi ola endjeziwa. Ba hata djoro hayapvo, ne ndrongoo izo zitabala no mdji wa Paris, yapvo Shafiu hadjo kale na hôtel, ameno kale na hôtel. Lazima ende seul. Asi ni woni mwaye. D'accord. Wanda djenda seul, hata ritowa Azali, basi na wo kaizo ndrabo. Yo tsi suala. D'accord. Ehe. Utimiza ngauna ya pvi. Suala tso kala nda gizabo ndjibu. Très bien. Wala. Ok, rishiya mwanama mtukufu. Kaya, uze ndrongoo wanza, mabo Docteur Halidi, tso tabalo wakati wo. Ok, très bien. Yapvo adjo nambiya, adjo mambe ngu mwane nena ba, kwezo za raka, kwezo za. Très bien. Ok, marahaba mwanama mtukufu, ngarushukuru, ngarubusho marahaba, ye message yaho afikiri passe, marahaba. Allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu, ngarongoa sina ndopvi, enga wenda hupvi. Assalamu alaikum, alaikum salam, tout le monde. Ngarishilio mwana mtukufu. Naam, ngarishilio mtukufu. Ngamrongoo nda nyine mwana mshe hanyu, Zaujati Hassani, ngami Paris. Naam, Zaujati Hassani, ngarishilio mwana wa idi wa heri, Mwenyezi Mungu djana tsena mwarudu funga za sa tsena, inshallah. Naam, monsieur le ministre, ngushilio mtukufu. Le suala lahangu tsikandza nuzise, ye pvanu wandru wa opposition wao nde à l'unanimité, kwadja participer harumwa dialogue parce que Azali yetsi président. Et qu'est-ce qu'il pense pour 2024, s'il vous plaît ? D'accord. Le suala ndilo au ngapvo la sa tsena? Le suala nda ilo bo, masuala ngayo mendji sha ngamwandzo ni se déplacer yaho wana mawasa ya walo na mandru adjina. D'accord, marhaba, marhaba, shukran. Ngarishukuru yao, marhaba mendji, ule utukufu kaoda upara pvanu uzise, monsieur le ministre, ngauno ye parole. Ngamina parole, déjà ntsina kaudjibuliya ye classe politique de l'opposition. Okaya le suala le uzisiwa ye classe politique de l'opposition. Ngofanya partie, ngofanya partie. Oui, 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 ngamdjo, non, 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 ngapvo porte-parole. Monsieur, tsi suala, suala, ngamdjibu. Ye suala ipveshewa ye opposition dans l'ensemble. Ye opposition ngona porte-parole wahe opposition, yo pour Abdourazak Razida, nge Komori, ngudjo djibuliya ye classe politique de l'opposition. Mimi ngamdjibu le suala ilo au nom du ministre du gouvernement de libération. Ika hola pvanu hondro 2024, karidja hundra solution ya udéloger Azali. Ngapvo organiser hao élection présidentielle Comores. Ye gouvernement de libération, kapvana handa candidat. Ziko kana handa candidat, harumwa ze élection zidjo ka 2024, eka d'ici 2024, Azali karidja hundra solution, ye classe politique de l'opposition ramtowa. Ngamrudi ni demande, ngam demande. Ye ensemble yahe opposition. Eka d'ici 2023, karidja shinda ra déloger Azali, ware Mnyezi Mungu watsendo harumwa ze élection za 2024 za prévoyelwa, hoka yo nda ila mascarade ya 2019. Sha ntsina hamba karina hwenda, juzi mwanama Mohamed Abdou, apvaha huntsongeza ndo nditowe ndrongoo matsuka mwazi demande sha apva ngamzitowo. Izo miongoni mwa ze ndrongoo zatsongeza juzi, ra mettre en échec, ra mettre en échec. Monsieur le ministre, parce que ngotowo zo ratsu demande, non, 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 demande kutsu. Non, non, eba nani zitowa apvaha ndapvo koba undre wandru ondosho apvaha wazi demande. Non. Miongoni mwa échec yadjiri harimwa ye dialogue ya ka monologue, ndapvo ko ze instance politique de l'opposition, waishiya message rawapvesheya. Mimi wami tsifanya rapport, yaka pvafanyihe mkontsi waheze parti politique de l'opposition, ikao nge bidi ufanyishihe Komori. Riupvoha harimwa ze mikontsi pia, ze parti politique wanikiwao, ye Front Commun wanikiwao, mimi en personne, mi nde nopvesha Razida, ye rapport iyo. Mngwadje ila wananyasi, kwadja zirenga hashwa bahatsi, oneka c'est le moment, ya uboycotter wo mkontsi wa ndrabo unu, ili Azali yadjisente au niveau international ukaya nge seul. Tsi demande yapvo ukaya, eka ngarendo Komori, ngandzo rende rafanye wo mkontsi unu, Ndzuwani, Mwali, na Ngazidja. Usiku Azali yadjo kandza afanye ze ndrongoo zinu, riwonese e opinion internationale ya ukaya non, kapvatsi dialogue, parce que ni c'est prévoyant. Ika karitsuhundra sho bahasha hufanya, basi yapvo nge ladhimu ridji abstenir totalement. Yapvo enu udjo henda, uhende à titre personnel. Ngwadje iliya dans l'ensemble, ye rapport iyo, wakati ya rendewa harimwa ze janibu izo zontsi pia, malgré e réponse iroha tardivement, sha e réponse raka hwihutadjia iroha, mono, ni CNT, ni Front Commun, ni rien, wandru kwadjenda, emndru yenda Komori, wahadji déclarer pvanu. Personnellement, uka ngudjo henda, wona tweet, nga pvakane mwananyasi, Faridi Swalihi, wadji déclarer ukaya, heye, hesa hakite, ye boro, Haka yapvo, mwono ola mwenyesi ola radja rakafanya débat, wala wandru ikao ngo proche yahe pouvoir, wende, she ensemble yahe classe politique de l'opposition, randzi CNT, Front Commun, et tous les partis politiques, Comrade, wao na wao, wandru waba kwa malahoni, donc, wandru wao. 2024, donc, kamna handa harumwa donc, 2024, ye gouvernement de libération, eka ngapvo vote, eka ngapvo vote, je dis bien, parce que pvanu Mnyezi Mungu nde décide sa tsi ndasi. Eka wala pvanu hwenda 2023, Mnyezi Mungu kadjari nke kabuli yaheze hazi zifanyishihao, esa mana karitsu fanya hazi wasi, she si gouvernement de libération, je dis bien. Karidja unda sha bahara mdéloger. Basi apvo 2024, ye gouvernement de libération, kapvana handa candidat, na ngam demande, avec le respect que je dois à tous les membres du Front commun, du CNT et de l'opposition dans son ensemble, wandru wambuliye Azali, yende ahundre ne échec, ahundre niyo harumwa ye monologue yakayifanya sa juzi. Apvo ngapvo hudjibu le suala la mwanamshe wangu Zaujati. Ikawa rifanya échange zinji toute la journée, wakati ni ya message ya roha, ndo ukaya e gouvernement de libération, eka ngamwi représenter pvanu, kwanda hwenda 2024, eka ngarombo Mnyezi Mungu 2024. Ike yapvo ngapvo transition, Komori organiser élection libre, ikayo ndizo kakaridja hundra ne chance iyo, sha ngamfikiri uka gouvernement de libération. Karina ukaya mna ngaridjo continuer offensive, na ngam amini uka insha Allah, ye Front Commun, ne CNT, ngwadjo ura Mnyezi Mungu ware wanadamu, wake kwa hata djolo nike mwananyasi ulo, ali nyutsa wewe sel suala, hata tafsiri kamdjo organiser élection présidentielle hunu. Non, non, kapvana uka élection présidentielle, parce que apvo e Komori kadja libéréha. Uka 2019 pvadjiri cafouillage, apvo 2024 ngapvano pvadjiri cafouillage. Yapvo ngaribakiyo harimwa ye offensive contre la dictature aux Comores, hata ridjo libérer Comores. Uka ndo kwadjo ufanyisa, pvanu kapvado ka voter à l'étranger. Pvodjo ka gouvernement en exil à l'étranger. Pvodjo ka urika ngwa dénoncer o comportement à l'étranger. Sha hwandru organiser élection au présidentielle à l'étranger, c'est impossible. Ok. C'est impossible. D'accord. Donc, iyo ketsu baya, parce que ngariwonao apvasa, ngapvo pviro scénario zinji, sha ye mbapvi iyo niwonao ndo ukaya, e gouvernement de libération, ngaridjo bakisho harimwa ze position inu, ya uka ritrancher hata, eka ngapvafanywa élection, pvake élection libre Comores, rike o Comores sontsi pia rivote mndru yavotewa ha sharia yendelee. Ok. Voilà. Ngarengo mwananyasi mtukufu kangu ya ligne wadjo tsaha uzise suala. Allô, assalamu alaikum, ngarongoa sina nobi, inga wenda hupvi mwanama mtukufu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anani mwanama mtukufu Said, mudiri jimla, au mwanazi jimla wahe Chaîne Libre de Comores, na mwananyasi papa. Na mwanama mtukufu. Na mtukuzo ye hazi kao ndo mwifanyao yapvo. Shukran. Na utukuza ukaya ngamnungwao pvadzima ne mwananyanyi Waziri Ahmed Bwanaidi, ministre porte-parole wahe gouvernement de libération à l'Union de Comores. Ndo shukrani no busha marahaba, no busha mwono aidi mwanama mtukufu. Idi mbaraka ya hatru na nyi ne maislamu heni ne pvahanu ikao mshe na mme mkomoru ngwadje hundao. Eza pvili ndo utukuza mtukufu Abdou Hamada, waziri wahe difai ya ilo halali ya Komoro. Ya pvili ndo ukaya ngamdjibu suala sha suala ndjibu wo Benis. Ikao Benis, ngamumniko ne nukta ya pvili ya uka, ye porte-parole wa handa, ulo na Asumani ho Nkodeni. Mze wahatru rimtukuzao, ramtukuza, ramtaza ajali. Randzi mwa août 2020, ramira mwa Betsami. Ramba eka itsandraya ngiyo na wanadamu. Eka inyafwamba ngiyo na wanadamu. E mana nzambao, na mke hadhwir, hususwani ndawe mwananyama Saidi, mdjuwe uka ila aibu ya riela harimwa itsandra kamili, na mzambo, ha ubinadamu na adabu na hishima na usilamu. Ya uka, rilapva, rilapva, mimi mkawona ze émission nakozifanya. Uka, wa hule ro wa karibu. Sha, ebana Haruna, wamvaza nguo mbi. Rimwambia huka, mbaba ngudjwandza tourner hata, kana ushinda tourner aredjei idingoni. No pvanu djusiswa na Azali. Ngudjo msisa. Fundi Twahiri, harumwa mashaka fasuzi, wala dingoni. Erenge, yapvo ngamwambio Benisi ukaya. Ye ndo vice porte-parole wahe ze ndrongoo zahe gouvernement rebelle ya Asumani yalo nayo. Harumwa entsi yatru irenga en otage, ikao ngamwambio huka maskini. Enge mwananyasi, Benisi, ngudjuo utukufu waho wandru, warizadi yayi, yaani de, rembaba, remzadi, ro mdji mtukufu wa Ikoni. Ne maesha matukufu yayafanya. Yetsi mndru yakabidi, yambaye mndru wosano heya, harimwa le dingo la Asumani, ne ze ndrabo, no ushamfu, ne ze sacrifice yazifanyile ntsi yatru yontsi. Opvahanu, razingara, ngamdjo mwanama, hauka ngamwono namna ikao ngamtaabishao, ngamfanye hazi yahanyu d'une manière stratégique, mais il y a des moments ikao ngebidi yo mlibérer wanadamu wesheze kweli, na mkeraji, mwanama papa, msumreni mahiyo hau, tova adabu, sha ngamumrongozoni mwanama Saidi hauka. Ehikaya, dhwamana hadjao ngamumwiso masuala. Oui, yo wadjibu, mumdjene, mumzingamanye, hula na hunu. Sha karisi wakati wa zingamanya wanadamu, mwanama Saidi. Ngasi wakati waka nganyi dans l'obligation ya uka mdjoneso kanyi wa Komori, montsi, mtsidjwamba uka, mtukufu Saidina Rais Assoumani, Rais Assoumani mdahu. Daba, hili. Le 26 mai, yapvo ulo légal, juridiquement, Youssouf Said Mahazi. Owandru walo légal hula ne ma secrétaires généraux, no wandru walo mahakama hula, ne ma préfets, ne ma maires. Point barre. Iyo nde ze ndrongoo ikao ndo zilo harumwa entsi yahatru. Sha ze ndrongoo ikao ndo rirumiao. Kamtsina udjuwa, rimwambieni uka oui, ze stratégie rifanyao diplomatiquement, ze relations rifanyao, ze hazi rizifanyao, ritsi yapvo rimwambieni no. Pvangari wanu na adui, ashadu min al-qatl. Ikao karidjadjuwa hamba nafasi. Nasi ngasina pouvoir ya uka, yo normal. Rikene anonymat. Ya ukaya, rikena mawaziri hula na hunu. Ani, enge wanadamu ngwashindo wedjuwa ukaya ngapvo sharia. Handani sharia, sha handani no mdru djusa uka mi mwanadamu, mdahu, mkomori, mbili, ila ntsi yahatru, yo na sharia, shirari la shihibwa, ni mdru mwidzi mngala, kambe. Il faut conclure, il faut conclure, mwanama Ahmed Bwana Idi, il faut conclure. Ngam conclure, mwambieni ukaya, mwanama Benis, vous n'avez pas raison ya udja. Bahi, ikende mdru mdjibuliyo. Nambwa ndo yapvo ni waziri Abdou Hamada. Ukaya, e porte-parole ulo Assoumani wakati rwano unu, Saidina Mufti, Said Aboubakari. Donc, elenge, apvo tsikaza mwambia hauka mi mdru, ikao mi hustehi, yo nistehi, Beni. Très bien. Tsama zini mwambia hauka. Kata wadjali, hwele ya utawa. Très bien. Azali hena mdru ya mrenda ndjema. Hena mdru ya mrenda ndjema. Nena mdru ya mfanyiliya ndjema. Bahiya mhumcontourner hamarule namna ikao ya humpase na aibu, ya humpa zanguo mbi. Marahaba, marahaba, Rashid. Said Aboubakari ya mpa zanguo mbi. Ya mtuwa zanguo ya mbahoka. Enda rike bari zine passeport udjane nde wa haya. Baka ro mtafarako wetu. Mais qu'est-ce qu'il a fait ? Très bien. Alors, arrêtons un peu quand même. Ça stop. Mais c'est la liberté, mtukufu, ngozidjuo. Voilà. Kapvatsi liberté na ukale ori na baho kaiyo de, non, non, non. Très bien. Kapvatsi ndzia objectif direct. D'accord. Yaonesa ukaya. Wakati wanu, mwanama Said, mwanama papa. Endo ngwa hodo amba Said na rai, hula ko rai. Hula ko mwizi. Ok, Richard. D'accord. Marahaba. Marahaba. Assalamu alaikum, marahaba. Marahaba, mwanama mtukufu. Le 10, le 10. Ye madaliko, ngebidi mtsaho wakati, randzi saa 6 taho ya 16 heures. Na mdjo kamina nyarumwe sheni yanyi. Inshallah. Ok, marahaba. Marahaba. Marahaba, mwanama mtukufu. Marahaba, marahaba, rishukuru yawe, marahaba mendji, mwanama mtukufu. Très bien. Très bien. Ok. Mwanama waziri, risangari do, no kabili zila lera ranikiwa ne Chaîne Libre de Comores, mwanama mdjonika mwanama Hamda Abdou, suala dzima mana, wakati uhisa. Ah, suala dzima lilo muhimu, parce que isimu ya Beni Issa ikaudja pvanu hakuyu, donc, mfikiri ukaya, ikabla dhimu rosise mtukufu oyi, parce que ri recevoir Beni Issa harumwa ye plateau inu, ye mwezi rakano ula, haonesa pvanu ukaya ngufanyo hazi bénévolement o ambassade ya Comores ilo hunu Paris, montsi, haonesa tsena ukaya hadjohandza, ike swa Mohamed Shafi Ben Sharafa, au mwananya, au mdzima yadje pvanu, yarambiye, ye tribunal, au ye commissariat, iliyo ye affaire ya ukaya Shanfi uheli yo kaba, ho hamba huka mengoni mwa wandru wa kamtsahwa wa ulwaya, uzamba pvanu, abu ngono ukaya Shanfi haka utsaha, haka utsaha, haka utsaha yafanyilwa attentat. Donc, Beni Issa hadjo handza yadjuwe, hazamba ndo pvanu kangufanyo hazi bénévolement ho ambassade de Komori hunu Paris, sha hadjo handza mrambiye, ho commissariat, au ho tribunal, hulo e affaire yahe attentat, yala waifanyiliwa Mohamed Shamsi Bensharaf. Za Mohamed Shamsi Udjo mdjibu dje Benissa. Voilà. Déjà, quand c'est vrai kadja towa preuve. Déjà question ya Mohamed Shafi Bensharaf, yo Benissa ngudjo rosha Shafi, ya mtéléphone, wende ya mtsahe personnellement, ya mwuze question. Mimi, Benissa, ngamdjo djibu question mwambiye sa ukaya. Déjà, katsi wa udjimele oharimwa ze affaire zahe gouvernement illégal ilo Comores, ne gouvernement de libération. Non, non, ngamtsongolo iyo. Voilà, très bien. Hauka Benissa, yetsi ministre, yetsi secrétaire d'État, yetsi secrétaire dans un ministère, yetsi directeur de cabinet dans un ministère. Sauf que hamlesani défi, hamlesani défi. Non, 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 non. Waziri, non, non. Ngamtsengeleyo, ngam répondre, ngam répondre. Pvanu ngapvo wakati pvoko ze question ngamzipozeo, mlatsizo wa Komori ze réponse. Ngena bakisha harimwa ze réponse, ngamdjo harimwa wana détail. Benissa, yeye ula mndru ikao ngu soutenir pouvoir. Uya soutenir pouvoir ngudji permettre harimwa ndrongoo zindji. Ikao ngazimeteo en péril, ngazimeteo en péril ye crédibilité yahe Komori. Ye haoneseza hukaya ngwandzo yanikiwa ye tribunal nedja, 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 nedja. Ngamumwambiyeza hukaya ye ngudjuwa Shafiu, nampare, ngudjo mnika, bese, eka ngwandzo. Mimi en personne, Benissa eka ngwandzo, ngudjuwe 92, département eka ndo niliyo, mi bo mi uka, oharimwa 92, na mbwadje langa wapvo ngo naangalia, endo harimwa 92, hena commissariat udjo undjia, hudemandele dzina lahangu, mi tsi nda landru wa changer madzina hunu, eka wende huzisa Ahmada Abdou, ngodjo niparisa, wena commissariat udjo undjia iho, omahala na enregistré ye main courante yahangu, ngedjo apparaître. Eza zone zidjo djiri yapvo, eka upozwa ma question, ika unga embarrassé, c'est ton problème. Sha mimi ntsudzi hatsamba ka dans le 92, ntsutowa détails zilo nyuma yapvo. Dans le 92, bo Benissa, wandzo udjuwe, tsa enregistré main courante yahangu, ngiyo na wanu, Chaîne Libre de Comores, ika ngwa garder wo, ye secret professionnel. Madame tsiwanika, ika ngwa itowa wo, c'est leur problème. Sha mimi ntsina utowa, eza zo ika ngwandzo, ndja porter plainte. Sha tsifanya main courante, ili nidji protéger, wakati kao, tsihondra na problème, wadje wadjuwe, qu'est-ce qui s'est passé? Upande wa pvili ngamwandzo, Hamada heli wosale suala linu, ngamwandzo nambe ukaya pvanu kero wa Komori wabulwe matso. Haukaya mengoni mwe bêtises zidjirao à l'ambassade de Comores, ndo ukaya karitsina ambassadeur. Karitsina ambassadeur. Ah bon, ya bien sûr, non, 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 pvanu ngandzo wandru wale wendro, parce que mo sale suala, il faut détailler. Be sha ridjo kandjeza wakati, ka wakati ngodjo ko surtaxé wa, c'est pas un problème. Karitsina ambassadeur. Ngasina mndru ikao hapve hapvala en tant que conseiller. Conseiller diplomatique wa Assoumani Azali à Beit Salam. Haka udja hunu octobre. Haka handza adje hunu octobre. Pvadjiri défaillance. Ha bêtises yazidjirisa. À l'ambassade de France à Moroni. Yaka utsaha yabale ma chauffeur, yabale ma cuisinier, yabale, je ne sais pas, une liste ya batani. Ikao zende zikwense. Kadjadjuwa ya hadjo wakati ya Covid yadje. Wandru wadjuwa hunu, bloqué wakati udja, parce que zila nde za bloqué. Haka udja hunu. Est-ce qu'on a preuve, zinu ngo? Écoutez, pvanu izo zinu ngo rizambao, kadwa marongo harimwa hawa. Hauna mtsompara yadje, riba na uso. Ahmad haka udja iho, à l'ambassade de Comores. Habali ya passeport diplomatique, en tant que premier conseil, en tant que conseiller diplomatique du président Azali, ya doka ya 2016 à 2021. Yalo yapvo par la voie illégale, sha ngu renye, par la force, yende yamtra à l'ambassade de Comores. Hadja hende ha présenter lettre de créance. Ha présenter lettre de créance. Kadjanikiwa carte diplomatique jusqu'à ce jour. Na mndru ka ambassadeur, mndru ka ambassadeur ngamwambioni zo nyi wa Comores, mwelewe ndro, na Benissa, useko womba uwo, uka mndru ka ambassadeur, eka mndru hadja hunu ha passeport diplomatique, ya viséwa à l'ambassade en tant qu'ambassadeur, mndru hadja hunu ha présenter lettre de créance, mndru hanikiwe carte diplomatique. Amba Ahmad, uhaka hunu. Wambo Farantsa, wambo Farantsa wamrejeté, wamrejeté. Kadjanikiwa carte diplomatique ngamwambioni zo. Na mwendo ambassade mwende mwamdemande, mwinterviewe, yatowe carte diplomatique ya mwoneseni. Ngamumlasoni défi. Na mwendo ambassade. Harudi haredjei Comores. Haredjei Comores. Haka uredjei. Parce que pvadjiri échec yahe prolongation yahahe. Haka uredjei Comores. Ndiye yarenge visa. En tant que conseiller diplomatique wa Assoumani Azali. Alors, haredjei hunu, apvo katsina passeport, apvo ngena passeport diplomatique, katsina carte diplomatique. Apvo nge mengoni mwa ze ndrongoo Benissa nguzifanyo. Ngufanyo hazi bénévolement. Ngufanyo hazi bénévolement. Ngamwandzo nimwambie neza hukaya. Iyo hazi ya détournement de fonds publics. Parce que harimwa fonction publique, pvaha ma stagiaire. Sha mndru djofanya hazi bénévolement. Non, non, non. Oharimwa daula, oharimwa daula, kapvatsi mndru yadjo parenda atsorumishi he daula hata yake kaparo nukamba inu. Sha yakwandisa juzi, yakwandisa juzi, me sole. Hadjo, eka hamba nge stagiaire, ridjo zelewa. Eka hamba nge apprenti, ridjo zelewa. Sha huno ka ngufanya hazi bénévolement, nge bidi ike ha créer association, ike ha créer association. Ngapvo magouille bwari. Ngapvo magouille, bien sûr. Parce que ngapvo conflit d'intérêt, ze relations zahe na Hamada Hamada, izo relations zidjule hani hawo. Parce que hata ye ngu jouer rôle ya agent de sécurité. Ngapvo magouille entre Benissa na ambassadeur Hamada. Bien sûr, bien sûr. Amina na kandza nabe, ngapvo upara. Ema ambassadeur wapvira pvala wontsi pia, zo kamdjadja hundjana, nyontsi. Ema ambassadeur wapvira pvala wontsi pia, ampresha mndru yamba ngena, ngamdjo fanya hazi hula bénévolement. Kapvadjaheya. Izo kedjaheya, kadja paro zishiya. Ngapvo premier conseiller, ye paro Said Omar. Ngapvo deuxième conseiller, ye paro Mwinyi Abdou. Ngene administration ya bakishe lo yapvo. Na mtsenda mwa pare, na mtsenda mwa interview ndzima muzise ka ngapvo statut, iwonesa ukaya ambassadeur Komoro, ngwadjo djo urenga mndru yafanya hazi bénévolement hula. Wandru walo hula pia, ema zofera wala zetsima, ngwatsingo ulipvwa. C'est le, ouais, ouais, yo magouille, quelle magouille, magouille ya hindri, Benissa na. Bah, je sais pas, je sais pas, parce que ntsina éléments zilo clair, sha heze mo yazamba pvanu, izo ni jugeo. Izo ni jugeo. Ya ukaya, madame hazamba uka ngufanyo hazi bénévolement à l'ambassade de Comores. Donc, iyo ngapvo détournement de fonds publics. Ntsudjuwa nge pviro sur quelle forme. Hauka wakati wamba ngorengo mndru yadje yafanye hazi harimwa instance reconnue par les institutions internationales. Yarudi yadje yadéclare harimwa chaîne publique. Ikao nge ishiliwao à près de 15, 20, 30 000 personnes, yambe ngufanya hazi bénévolement. Donc, il y a un détournement de fonds. Apvo nge bidi pvafanya enquête de fond, yahe ma journaliste wontsi pia, même wakati rakana justice, ko bidi pvafanye, ukao Benissa pvo hesaji vuruzo, je suis désolé, je suis désolé, attends, madame, je dois intervenir. Je suis désolé, au régime. Nyinde mamwishiliya, nyinde mamwishiliya. Masuala, baharizi, masuala, parce que wakati usere, madame Abdou, mtukufu, izo nakahandza nambe, monsieur le ministre pvanu, hamba kaulu la mdjoka yalishangaza wandru waradunga wa pvanu. Mtukufu, na ndo ukaya wambe ambassadeur Hamada Hamadi katsina carte diplomatique. Katsina. Donc, eka ri surtout mpara, hem la CDF. Ah, eka ri mpara ambassadeur. Eka ri mpara ambassadeur Hamada Hamadi, hadja pvanu, hamba le carte iyo, hadja haoneso wa Komoro. Ika hibala hadja haoneso wa Komoro, ça veut dire que le problème est résolu. C'est-à-dire ? Mais à l'heure actuelle, e carte raka dja parhani. Ngasina déjà 48 heures. E carte ngedjo datewa. Ngedjo datewa. Ngedjo datewa. Iyo kena ça, e carte iroha. Idatewa, idatewa, oharimwa ze date za TDA, e date mimi naparisa uka katsina carte. Ngamdjo mconfirmer nuka e carte ngiyo valable. Eka kedja datewa, sa ngamdjo mconfirmer yani. Est-ce que ngudjo abandonner combat ? Ntsina abandonner combat. Ntsina abandonner combat. Ntsina abandonner combat. Donc, impossible. Donc, waziri wa Komori wendji wakahushia ukaya waziri Abdou Hamada ngudjo exprimer usiku wa leo unu, wakolinda espoir yindji. Mais mtsihundru message zindji, rangu pvo tasi, kudja wakati pvo djioni, wandru wendji wakaulindia ye ila intervention yawo. Wandru wa waziri, udjo tsaha wanike twama hindrini, raharedjelana ro mpango watru. Madame ngarohao harimwa mpango watru unu ndo ukaya wandru wakaulinda intervention yangu inu, wanu wandru ikao ngwaona espoir ya ukaya entsi yatru ngedjo roha harimwa ze difficulté djihundrao. No wandru wontsi pia, e maisha walo nayo, ngayo hama nda unlo nayo. Oka wendji ngwao Komori, watsi ma milliardaire, djaba ka mi tsi milliardaire. Walo hunu Farantsa tsena, watsi milliardaire, djaba ka mi tsi milliardaire. Sha wandru ikao, mndru ngu limo ye mnandru vyo hahe, wasanga si hunu, ngarifanyo ménage, ngarifanyo manutentionnaire, rihune baino risauve ze famille zahatru. Apvo ye espoir nika wa Komori ndo ukaya. Nari continuer, espoir iyo ndiyo wiyo. Ndo uka ri continuer combat. Rike djumwa hale mandzo ha Mnyezi Mungu hako nde mwinyi victoire. Ritsi change d'avis, odjumwa zila conviction ikao ndo rilo nizo, ka ngasi ma convaincu ya ukaya, ma convaincu ya ukaya ye mbwana rilo niyo ni mbwana ya haki, hauka ridhulumilwa maha mindji, randzi 75 ans todjo honda apvasa rizambao, ridja wasuli 2019, riwono ye couleur ya uruma ntsi nayi, apvo ilazimu wakati wanadamu wadjirande compte, wandru wadjuhe, wandru waoneseza hukaya, il faut que ça change. Apvo ngawo mimi espoir nika wa Komori ndo ukaya, he namna ramene ze mbwana zinu. He namna rishemelezao, oharimwa ze espace public, oharimwa ulemengu kamili. Ha ila namna ikao ndo ridaiyo, ne ila namna ikao ndo ridénoncéo, ritsi change. Ha wakati ikao, usilamu kauwenda hata uraswili, si rilo pvanu. Basi yani kwa kaurereya, hasimbuha hakuyu, hatabiha ndo ndondo, haulaya to waha, kwadja mbendza. No hawa, wana no hata hawaswilisha. Maha mindji kabisa kabisa, hawaswilisha sasa ngasi pvanu. Apvo ngego amini ukaya, wazee watru watabiha, wakati wakautsaha indépendance, hosoni mwa mnaswara, fudjari Hamadi Mzunguhi. Yadja rudi yarizali ya mndru mbi yapvo hama Assoumani Azali. Ho wana naye tsena, ngamfikiri ukaya, iyo indépendance ya pvili, apvo nge kibidi ritsi décourager, uka Mngu na warehemu wandru waone mbwana iyo, hoka wari warubwe matso, waronese uka mndru yakautsaha ndrongo za maana, mndru usimbuha, neno wakati mndru akauzi parisa, mndru diwazo kabala mndru hasimbuha, apvo ngapvo, na regarde espoir, parce que wakati Mwenyezi Mungu adjo kaurebera ze ndrongo zinu, ngamfikiri ukaya ngaridjo wona izo ikao ndo rihutadjia, na karina ureo usongali. Marahaba, Monsieur l'ambassadeur, Mwana Mohamed Abdul Kabati, Mwana ambassadeur, Abdou Hamada, ministre de la Défense et de l'Intérieur, wahe gouvernement de libération ya Ziko, huono intervention yahe namna karish, et surtout avec plein d'énergie, Mwana Mohamed Abdul. Ah, oui. Marahaba, Mwana Masaid, ngamfikiri ukaya wandru waridunga pvanu, ngwadjo towa ushahidi. Parce que waishiya inamna Abdou Hamada yaeleza randzi mwando hata pvanu. E énergie ngeniyo, ze nvu ngenizo, ye éloquence ngeniyo, yaonese ukaya ye gouvernement yatrendelwa ni Youssouf Mahazi Ziko, ngiyo no ze nvu nkuu, na tsena ngiyo no ze nvu nkuu, sha ha masuala mendji, rasi, na journaliste, ro wakauridunga, wakautsaha waone, mba ndrongo ndzima, idjo wonesa uka kweli ye gouvernement inu nge existeo. Isho ra retenir hindrini Mwana Masaid. Donc, dites-nous. Handani, Abdou Hamada hakubali ukaya le bunguo, au ze groupes zindji zilio dans l'opposition, CNT, gouvernement de libération, gouvernement de transition, daula ya haki, ye mabunguo yanu, nganikao Azali Assoumani mvuyu. Ndapvi iyo, iyo nde mbano we handani ra retenir. Harudi tsena, haonesa tsena ukaya, e marunda yesa yaliso parihani ha pvanu, ndo ukaya, ze dernier temps zinu, e mbwana isa yaliso tsanganyiha. Ngukubali pvanu ukaya, ngwauna rapport ndjema raha, ndawo ne gouvernement yatrendelwa ni Moustapha Sy Cheikh. Ngwauna rapport ndjema, wone Front Uni. Ngwauna rapport ndjema, wona o wanu wasaya hama ndeze appel, réappel de Paris, réappel de Marseille. Donc, na iyo tsi nde namna ze ndrongo zakaya ho mwandoni. Sha wawana hata pvaha, ye opposition ngwendo weka pvadzima. Donc, iyo nde mbano ngo ra retenir pvanu, he masuala yauziswa pvanu yontsi pia. Donc, iyo ndizo ra retenir Mwana Masaid. C'est surtout, monsieur le ministre, ha bali ya nouveau stratégie usiku wa leo unu, ye beli ya wa Komori, nendo ukaya, ye mbwana nge wanwao, sha namke makini, ba karino dévoiler, ba karino ngawano na mndru fort hama Azali Assoumani, il faut ndo ke discret. Oui, hazonesa ndro, heli ukaya hakubali uka kweli, ngapvo ma ministre wahe gouvernement de libération, walo Komori, walo masiwani, sha kapvatsi senga ndzima, wadjo uparo wavumbuwa. E ma ministre wao ngwao Komori, ngwafanyo hazi kindani. Ra hazi, ra wavumbuwa kwana paro zamba. Sha, ngapvo mbano ngo yayamba pvanu, parce que haonesa ukaya, e jeunesse, ilo masiwani apvaha, wesa wandisa ukubali ye gouvernement de libération, haonesa mfano, uka ngapvo mnedjana, mdima dju ya mahame, uwo hamvumbuwa pvanu, uwo nge mengoni, mwana zidjana apvaha, wadjidaiyo ukaya, wakubaliyo ye gouvernement, na ye ngufanyo hazi, harumwa ye gouvernement de libération. Donc, iyo nde namna yazamba pvanu, mwananyasi ministre Abdou Hamada. C'est surtout ministre haonesa ndrongo zindji, kaloshela risipire Mwana Mohamed Abdou, parce que haonesa mada zindji, ha cible zindji, ngapvo mufti, namna mcible, ngapvo ha défendre mtukufu Mohamed Chanfi, Mohamed Chanfi, oui. Hadjeza, monsieur l'ambassadeur, haonesa ukaya, tout à fait. Kwenu ya harumwa ye daula ya Farantsa. Oui, hazonesa ndro pvanu, haonesa ukaya ambassadeur katsina carte, katsina carte diplomatique. Na ye ngu mla SODEFI. Na ye ngu mla SODEFI, heli ukaya, ngarilindao, monsieur l'ambassadeur, ukosi mstay, apvo ngono. Haripara mbapvi, rika ambassade, Chaîne Libre des Comores, rika iyo, rishahidia, tout à fait, mzungu, yapvulwa ni président Macron, yakahudja, ya préparer ze préparation zahe, namna djo kahenda à l'Élysée, donc, apvo ze ndrongo izo karina udjo hamba zo ndrabo. Donc, iyo nde maana ukoyo, ridjo hutadjia, monsieur l'ambassadeur, reka ngudjo, reka nguko ambassade. Sha ya ripare, rende rashahidiye ye carte yahe, ili ridje ridjuwe ze propos za Abdou Amada yazonesa pvanu mwanama Said. Mwanama Mohamed Abdou, wakati usa, uhisa, non, non, ridépassé, no tsaze samaha harumwa Chaîne Libre des Comores, ula wakati warinika pvo radépassé, hudjo tsaha u analyser pourcentage hindri harumwa ye intervention ya ministre. Bon, intervention ya ministre, hama leo, tsi handani, ministre de la Défense et de l'Intérieur, c'est ça, hein ? Ministre du service intérieur, hama leo, tsi handani yadjo pvanu, ye hazi zahe, hama nde namna yazonesa pvanu, ukaya ngwafanyo hazi kindani. Donc, e masuala yazonesa pvanu, ngaridjo humnika, ukaya ha répondre à 80%, mwanama Said. Marahaba, marahaba, ngarishukuru wandru kamka rudunga. Donc, wapvaha ibaki, wandru waridunga wapvao, wa donner note. Donc, wa donner note, e namna wadunga o mpango unu, randzi o mwando, hata pvaha, mwanama Said. Marahaba, Monsieur le Ministre, ngauna dakika, seconde, kangauna kalima radiduwaza, uwandzo ritekeleze. Karidjadiwaza kalima sha yo ndziro wandru ufanya mission ya mada yinu ikao ikana na impact zinji, ikana masuala mendji, rentrée politique ya hangu en tant que ministre. Ike wandru watimize mission, mndru ake kalaha wa Komori. Mimi mbapvi ndjo ipveshe wa Komori, yetsi mbapvi nadiwaza, sha ndo wambie za hoka ya handani ngamshukuriyo wandru ikao wastahamilia wakaurishiliya. Wakati ikao ngasi harimwa wakati mbiavu, ngasi harimwa wakati wa combat, wakati wa nkodo, uhusiana ne dictature ilo ho masiwani. No wasubiria warishi, wakantsi pvanu warishilia, wakauona, na huishia izo ikao ndo rakaupvea. Ula mtsango, embapvi mimi nakaupvesha wa Komori, haukantsi na udjo ukantsi, nitulie, ketsi towa mtsango wahangu. Mengoni mwa izo nesheleze wa Komori za huka harimwa wakati hama nda unu, si hwamba ndrongo zinji. Ngapvo ikao ngazituliliao zikantsi, ngapvo ikao ngazirohao harimwa coup de colère. Na coup de colère yo urosheho harimwa masuala ikao ya uzisiwa. Pvo ngapvo ngamtsaho wa Komori, ngamtekeleze sama zahangu katika wadjo ngwa sante oka tsiheza ledji, watsidjo zirenga ukaula utiungu, hapvara ngamwaroma hiyo, sha ila wiyo ndo udégage zila ndrongo, ili wandru waone ila détermination, ikao ndo nlio niyo, harimwa pve hao mtsango wahangu, harimwa wa Komori. Ndo ninambie wa Komori za hoka ya ntsina uparo abandonner ye mbwana yinu, nami, namo. Nanke harimwa gouvernement, ntsike harimwa gouvernement, sha tsidja djidja ngazi. Haukaya wakati naka o côté ya marehemu Mze Djohar, ndami na mazuki wangu wendji, ikao walo ma préfet apvaha, wasaya, waka ma directeur wa sécurité nationale, harimwa sirikali ya mrehemu Mohamed Taki, rasimbuha, hata Mze Djohar ya waswili ya installer démocratie lelo yadja pvafwelo, apvo lelo tsi ndo wakati ya lazimu nikentsi ndruwe, no wakati za waswili ndja tsani, kentsi nifanya zi Komori, tsila mbio tsi zangu en 90 tsiroha. Apvo ngapvo leo tsi ndo ndjo abandonner wa Komori, apvo ngandza na mwandzo nambe wa Komori ukaya. Hena wakati ya lazimu nipvehe mtsango wangu harimwa Komori. Quitte uka nsacrifier she hitswa shahangu, ngamdjo shi sacrifier, no ilo mtsango wahangu uwaswili wa Komori. Niwambie ukaya, ye pouvoir illégal ilo Komori yakantsi pvala, ila pouvoir ikao ika udjari tayari ma difficulté, apvo nge nari éviter ze division, nari éviter hodo lapvizana namna tsaila ya kiwadui, ha wakati ikao ni wakati pvaro ha heri, pvo tsondjia shari, wakati pvaro ha shari, pvo tsondjia heri, eka ngarifanyo argument, narifanye argument fondé, narifanye argument de débat, sha ritsifanye argument za wadwilana, ha wakati ikao si wa Komori sontsi pia, no wakati ye indépendance yarengwa, ngapvo ze parti zifanyishiha, ngapvo waka opposer ye indépendance, wayi opposer jusqu'au bout, ngapvo waka uyandza, indjia, Mnyezi Mungu adjaaliya ze parti zimkirishangizo yapvo, heno wakati ngwandru ngwa affronter nao, no eka mdo angalia ha utimizi, ngapvo ministre ulo harimwa ye gouvernement illégal yapvo pora msaidie, hena sirikali yadja apvo, randzi renge, ya nisofanya hazi, ba hapvo yezi ndzima ndo yatsuka ministre, iyo alama ya ukaya Mkomori eka wandru wavurana, ye amani idja ndo tsodjwa wakantsi. Ili maudu, bana wala, batsono hata juzi kiki hende Dimani, no kadja rewabwe, kadja deziwa, apvo ya roha harimwa ezi. Amwandzo nambe za hukaya, nge bidi risaze pvwa Tanzania pvwa Komori, hama nde namna ikao ye gouvernement de libération, ngari préparer pvwa Tanzania, yo nde mana ra éviter hodisa mabunduki Komori, ili ikaza lingu roha rohe havwa ya amani, yende zahe, ilo wa Komori wakentsi amani, wapange, wa mkontsi wahe Komori ya mau, yo nde mbapvi ikao tsikandza nipveshe wa Komori, ili wake hashiri, ili waelewe pourquoi raka utimizo mpango unu, hemna entracte uwo. Ngarishukuriya, wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Hata udjo do, monsieur l'ambassadeur, adjo do signer cahier de mémoire ya he Chaîne Libre des Comores. Ministre. Ministre. Ah, samahani, monsieur le ministre de l'Intérieur et de la Défense wahe gouvernement de libération ya Ziko, ndo haka hari kasi na ipvanu haonesa ndrongoo zindji, haonesa ule utukivu wahe ne gouvernement ya mwade ula Azali Assoumani, na ula haonesa uka wairenge yentsi ya en otage, yentsi ngi umaskini ngwendeleao, kapvatsi ndrongoo zendao, haonesa ndrongoo zakao, haonesa uka Azali Assoumani wetsi mndru ugouverne leo, sha we mradi so gouverne rangu wale, kakana elekeza yentsi yadjo kaelekeza rangu wale. Mwisho ze intervention namna ministre yazamba pvanu, haka clair harumwa ze intervention zahe, hashindi hadjibu namna ye yakaona maswala, bien sûr, iyo nde namna randzao liberté hana mdzima ndanyu djo kotsaha yadje harumwa chaîne Liberté Comores ya donner ze point de vue zahe, ya donner ze fikira zahe, ya tsanga mtsango wahe, parce que ntsi inu ngiyo na besoin yahatru sontsi pia, inu tsi ya mndru mdzima, inu tsi ya Azali Assoumani waye she, wala inu tsi ya ministre Ashraf Said Hashim waye she, au ministre Mamdji Abdou, au hata hawontsi. Hawontsi pia, sha inu yahatru sontsi pia, ra mwanamshe, ra mwanamme, ngena devoir yokaya ritsanganyihe pvadzima, ili risaidie ntsi yahatru, apvo ngena yenshi ntsi ya Komori, na yenshi wana wa Komori, wontsi pia, marahaba Mohamed Abdou, mapvosha marahaba. Marahaba, marahaba. Kari resheleze wandru mbapvi, wandru mbapvi harumwa ye page inu, Ahma Media, Ahma Media, inu media ya nyumeni iwoko ye chaîne Libre de Comores, sifanya hazi ndasi nao, donc, na mwadere hakuyu harumwa ye page yahao, Ahma Media, Ahma Media, donc, na abonné harumwa ye chaîne inu, wo utowa information zindji zilo masiwani, ze programme zao, zo ndjema, si ufanya hazi ndasi nao, Ahma Media, Ahma Media, na mwone, na mwone enamna ikao handziwa, c'est lamdjie sur Facebook, au YouTube, lamdjo hiparisha, Ahma Media, Ahma Media. Marahaba watukufu, marahaba watukufu, apvo kari mlaoni, hata maudu tsena, ngapvadjoka émission. Invité surprise, invité surprise, amande namna inu, donc voilà, apvo marahaba mendji, shukran. Marahaba mendji. Marahaba, monsieur le ministre. Ngari shukuriya hadisi. Marahaba, monsieur le ministre. Shukuriya, numbu shela mramba nyanyu kamu nyu partager ze vidéo zahatru, nyu ridonner nvu, ze cœur, ne ze commentaire. Marahaba mendji, ngudjo mtukuzani, nguya mtukuzani rani, reze famille zanyu. Marahaba mendji, masihu mema. Vive les Comores, vive la démocratie. Vive la démocratie.